Komið sæl gott fólk og verið velkomin í hlaðvarpið Söguskoðun. Andri Jónsson heiti ég. Ólafur Hersir Arnoldsson heiti ég. Við erum hlaðvarpið Söguskoðun. Jöp, hétum áður Krím og Gea. Við hétum áður Krím og Gea. Við erum hlaðvarpið Sögu og Sagnfræði. Veljum eitthvað efni sem okkur finnst áhugavert og viljum spjalla aðeins en gerum alltaf á léttu nótunum, þannig að við erum ekki að fara rosalega í smáatriðin eða gera þetta mjög þungt. Við reynum að koma út aðra hvora viku, þó það sé nú kannski ekki alltaf hægt að hafa þann lúksus. En það er eins með það eins og með umræðum að þetta er svolítið frálsett hjá okkur. Nákvæmlega. Það er góð að gera að halda því þannig. Já, algjörlega. Við hvetjum hlustundur til að like okkur á Facebook, endilega að samband við okkur á söguskoðun@gmail.com og það er þetta nálgast hlaðvarpið þar sem þú nálgast hlaðvarp. Glæsilegt. Verið sæl. Verið sæl. Komið sæl gott fólk og verið velkomin í hlaðvarpið Söguskoðun. Andri Jónsson heiti ég. Já, Ólafur Hersir Arnoldsson heiti ég. Blessaður. Blessaður. Herðu, við erum konið saman hérna með þessum ljúfu gítartónum. Gítarþáttur númer 2. Það má segja það. Já, þetta er heldur betur tilefni til að koma saman. Eins og stundum hefur verið rætt hér í hlaðvarpinu að þá er hlaðvarpið Söguskoðun búið þeim vankosti að við erum ekki á sama stað að jafnaði. En það er nú heldur betur óhætt að segja það að það hefur dreitið tíðinda hér hjá okkur í hlaðvarpinu í dag því að voila, við erum mættir hér af holdi og blóði. Af holdi og blóði, já. Og þá er nú alltaf tilefni til að taka fram mikrofónin og gítarinn jafnvel og aðra hluti og setjast að rökstólum. Einmitt. Nákvæmlega. Og það er nú kannski ekkert hvaða tilefni sem er því að það mun vera komið að því að þetta er 100. þátturinn. Og við svona ætlum nú kannski erum búin að vera að vinna í smá dagskrá hérna í hlaðvarpinu og það var nú eiginlega ekki annað hægt heldur en að aðeins að koma saman og fara yfir hlutina og svona minnast þess að, eða hvað ég var að segja svona allan að nefna það að það sé 100. þátturinn og gera eitthvað úr því. Einmitt. Og hvað segir Ólafur, hvernig ertu stemdur í dag? Nei, ég er góður, bara gaman að komin í heimsókn þetta, eins og þú segir, þetta hittist þú alveg sjálf svona að holdi og blóði. Einmitt. Og við erum einmitt svona til að fagna 100 ára afmælinu og þá gerði ég mig ferð hingað upp í nyrstaraskatt. Það má orða það sem svo. Og hér eru við innan ísbirni og rostunga og sæskrímsli og svona. Nei. Svo svona, hvað er þetta ekki hérna að kalla eitthvað? Borealismi. Já, mitt, já. Þetta gera þetta norðurslóðir svona framandi og einmitt ykkur fórinjur og eitthvað slíkt. Einmitt, já. Borealismi, já. Já, borealismi, kallaði þetta. Það var nýleg bók, hvað var það, Ísland og Grænland í hvernig það hefur verið. Var ekki hann hérna Ísleifur, Sumarli Ísleifsson sem skrifaði. Já, alveg rétt, já. Sögufélag gaf út sem var svona yfirferð yfir þetta og einmitt þetta viðhorf manna að líta á norður hjara sem eitthvað svona skítaplis en það er nú heldur betur snúist og gott að segja það. Já. Norður er ekki lengur skítaplis. Nei, þarft á móti heilmikið að gerast og mikil spenna og náttúrulega öll þessi deilur yfirráð yfir norðurslóðum, tengslu við náttúrulega þetta olíu og gas og slíkt og svo náttúrulega ekki minnst náttúrulega siglingaleiðina. Það veit. Og býtu hvernig það, Rússar til dæmis núna þeir eru að byggja fullt á höfnum meðfram norðurströnd Síberíu. Einmitt gagger til þess að satsa meira á þessi norðurslóðir. Eins og náttúrulega líka með hennar borealisma, náttúrulega líka þetta framandi
annað eitthvað, þetta skrýtna framandi eins og nefnir eitthvað ísbirnir og rostungar og allt eitthvað slíkt og kuldin og svona en ekki að það er hlutað í okkur, ég bý hérna fyrir norðan mér finnst þetta voðalega áhugavert framandi að vera svo norðarlega eins og bara, jú við erum alveg vön björtum nóttum á Íslandi en þú getur ekki borið það saman með það að vera að líta hérna út miðanótt hérna norður frá því þú bókstaflega sér ekki mun á nótt og degi það er alltaf munur á Íslandi þú sérð alveg hvort það sé 2 nóttu til eða hvað það er en hérna bara það er ekki nokkur munur og það er eins og alveg áhugavert að vera hérna í desember, janúar og þú ferð út kannski 3-leyti að degi til og það stjörnubjart þannig að það er rosa mikil munur og svo náttúrulega líka þessar sveiflur eins og hérna hjá okkur á Settimóna sem það er 30 stig hiti kannski á sumrinu og 30 stig frost á veturna þannig að það er náttúrulega öðruvísi að upplifa allt það svo náttúrulega kinginni miklu snjó það er svolítið skrítið að koma hérna núna er þú veist það var rosalega hlýtt í dag og í gær og en síðan geta verið hérna alveg agalega frosthörkur sko, 30 gráði frost og svona og það er, þú veist einmitt að segja mig frá því að hér eru menn með hlaupabretti ekki til þess að endilega halda sér í formi heldur til þess að geta hreyft sig á þess að fara út einmitt og náttúrulega eins og með krakkana sko, við náttúrulega takmarka okkar kallinn lítið börn getur verið úti í svona kulda þannig að það er með þess að spáið einmitt í því hérna að vera með eitthvað eins og rólu inni og eitthvað svona fyrir krakkarna þannig að já, þurfa litla geti leikið sér hérna inni þegar það er þessar miklu frosthörkur þá takk fyrir að koma að hefis út þannig að það er svona, það er kostur galla af allt en með það líka hafa svona sín sjarma líka þó sé svona kalt en norður Svíþjóð og norður Finnland það er ekki alveg jafn svona lífvænlegt eins og norður Noregur það er spurning á sama tíma í miðjan september fyrir ári síðan þá já, 2023 allt í hunda þá myndi ég hvort það var 24 hvað það er allavega þá var ég á ráðstefnu í Finnlandi og þá hitti ég mitt sænskan herbreyst frá Kiruna í norður Svíþjóð í Lapplandi og þá byrjaði að snjóa þar þannig að já, það getur verið býsna kalt þar en það sem er áhugavert aftur á móti með Norður-Svíþjóð það er gífurleg uppbygging þar núna og í Kiruna og Gällivare og því svæði því þarna var verið að finnast þarna var uppgötvað svo mikið af hvað köllum við það svona rare earth minerals fá sjaldgæfir málmar í jörðu já, köllum við það bara sjaldgæfir málma allavega eitthvað slíkt, já þetta eru svona málmar svona fágætir málmar sem eru einmitt notaðir í hinu þessum tækni og í tæknigeiranum og slíkt, eitthvað af þessu í símanum okkur og tölvunum og hvað það er og þarna var verið að finna þá gífurlegt magna þessu að því að náttúrulega Kína sem er ráðandi á þessu markaði í dag þannig að þetta er stærsta svona náma sína tegundar til dæmis í Evrópusambandinu þannig að það er dæmis það getur miklu málur náttúrulega gífurlegt magna málmgríti ennþá þarna sama málmgríti og nasistar voru háðir náttúrulega í seinna stríði og er einmitt ástæðan fyrir okkur þeir hernumdu Noreg á sínum tíma og það er það mikið af málmum og verðmætum þarna í jörðu og það er verið að flytja sjálfan bæinn við man ekki hvað búa margir í Kiruna 40.000 manns eða meira og bara miðbærin, bara allur bærin er fluttur aðeins, þannig að hægt sé að grafa þarna meira undir það er mjög áhugavert, það var áhugavert líka að fara til Kiruna og sjá sko að þetta eru ekki opnar námur þar heldur eru þeir að bara grafa sér niður og grafa göng og þannig og það er náttúrulega að flytja síðan upp náttúrulega allt það efni sem kemur úr því þannig að þú sér þarna sko risa jarðvegsfjöll sem þeir hafa hlaðið upp þannig að bærin náttúrulega voðalega litaður af þessu og svo held ég kannski í Gällivare sé eitthvað svona opin náma líka Gällivare þarna rétt hjá en það er allavega gífulega mikil uppbygging þarna en þegar maður býr í norður Noregi þá getur verið sniðugt að fara yfir til Norður-Svíþjóðar til að kaupa sér ódýrar vörur, skilst mér og við erum nú að drekka hér Ramlösa granateple från Ramlösa hälsobrunn einmitt, það er flott sænskan hér
Ég mjög góður í sænsku sko Ég veit En það kjötið og það alkóhólið og það tóbakið og ostur mest eiginlega langflestir ódýrari í Svíþjóð en í Noregi alltaf sem að munur á því náttúrulega líka Noregi náttúrulega ekki í Evrópusambandinu heldur í EFTA eins og við Já þannig að norðmenn keyra rosa mikið yfir til Svíþjóðar og versla en þeir eru sænska verslanir alls þar við landamærin gera mikið út á það Bara svo það sé sagt þá eru nú engir ísbirnir í Setamóen Nei Þannig að það óhætt fyrir okkur að fara út En eins og áður sagði 100. þátturinn við komum nú saman hér bara svona örstutt til að aðeins að fagna því og sjá aðeins framan í hvern annan og þetta eru ég meina 100 þættir sko ég var nú að rekna út í daginn sko ef hver og einn þáttur svona cirka 1,5 tími menn þá erum við búin að taka upp næstu 150 klukkutíma efni minnst vegna þess að þeir eru flest þeir eru sumir meir en 1,5 tími þannig að þetta eru talsvægt mikið af kontenti sko hellingur alveg og svo þetta getur við líka við nennum sig ekki lengur þá getur við náttúrulega bara treinað eitthvað svona AI bot sko, til þess að bara hlusta á allt kontenti sko og bara búa til nýja þætti Fældi því, já ég hef ekki búin að spá því þetta er það mikið af efni og við erum búin að segja svo margt þannig að það var náttúrulega hægt Hefur þið séð þarna það er svolítið síðan það var hann þú veist hann Eðlan Mark Zuckerberg Já hann sem sagt að þróa svona þú veist svona, hvað heitir það svona avatar skilur þannig að þú veist þeir alltaf með það í meta þú veist þannig að menn geta verið með svona að það búið svona avatar sem þú veist mjög bara svona þessu tölvuleikja karakter af þér skilur og það ertu búin að fara í eitthvað svona dæmi og tók viðtal við hann Lex Fridman þannig að þeir voru báðir í svona avatar dæmi sko og þú veist þetta var alveg örgulega margir hlustendur sem hafa séð þetta og en það sem er auðvitað svolítið svona áhugavert við þetta og kannski pínu skeri líka þetta sko þú veist að þeir voru að tala bara ok þessi tækni skilur þú veist þetta er svo byltingakennd tækni skilur að þú getur setið og tala við eitthvað sem er ekki á sama stað og bara hugsa sér hvað þetta gerir fyrir til dæmis fjölskyldur sem búi ekki á sama stað ástvinni og svona skilur sem er alveg rétt en sko en ég var líka að hugsa sko þú veist sko þegar þessi tækni er náttúrulega bara að fæðast núna sko og líka þetta generative AI dæmi og einmitt svona hugmynd sko að þú getur svo hann var líka að segja í þessu viðtali Zuckerberg sko hann var líka að segja sjálfur eitthvað svona þú veist að hann væri verið að þróa þetta sko til þess að þú veist þessu þú ert creator þú ert content creator og þú vilt vera í samskipti við þína hlustendur eða þú veist þinn aðdáendahóp eða eitthvað og þú getur ekkert svara öllum skilur, þú getur ekkert talað við alla þannig að þá er þetta svona góð lausn þá getur þú búið svona avatar svo getur við bara svona AI chatbot eða þannig svo lætur avatari tala eins og þú og þú getur þá þú veist þannig að þetta er svona góð leið fyrir þig til þess að geta talað við marg á sama tíma og hinn var alltaf ekkert að spyrja þetta kritískar spurningar sko en ég hugsaði þetta bara þú veist pæsti svona dystopískum heimi það sem þú veist það sem fólk lifir bara í eitthvað svona avatar sko hugsa sér þess að þú lítur alltaf út þessu bara svona perfekt útgáfa sjálfu þér eða þá þú veist eins og þetta að við nefnum ekki að gera podcast líka svo getum við bara láta AI bara halda að búið til podcast og hvað þá ef maður myndi deyja skilur við og sér getur ástvinnandi bara haldið áfram að tala við mann í tölvunni og það er næst að skrifa það mennur nú þegar byrjaðir að vinna eitthvað með það að safna saman upplýsingum og öllu sem er til dæmis á netinu og fara í gegnum þessi samfélagsmiðla sem viðkomandi hefur notað og slíkt og einmitt bara búa til svona persónu Þetta er svolítið áhugaverð spurningu auðvitað líka fyrir því sem prest algjörlega þetta er stór hluti að þinni vinnu þetta snýst það svona þessu sorgarferli og svona og díla við þetta Það er náttúrulega mjög viðkvæmt mál líka og ímyndið er það að það hefur verið viðkvæmt mál náttúrulega líka bara með þessa reikninga á samfélagsmiðlum sem menn hafa ekki til dæmis geta verið að loka
hætta með eftir að einstaklingar eru dánir, til dæmis bara á Facebook, það er fullt af dánufólki á Facebook og hvað þá, af því það líka liggur í því sko, ok, hvað getur Facebook gert til þess með það upplýsingar, því það upplýsingar sem eru á þeim reikningum eru aðgengilegar einhvers staðar. Já, þú getur náttúrulega þetta stilta, ég veit að sumir sem ég þekki hafa gert það sko, stilta þannig að þú deyrt og þá sérst eyðist Facebook aðgangurinn og svona. Já, og það held ég að senurlega með eitthvað tiltölulega nýlegt þannig séð, því það er nokkru ár síðan, þá var þetta mikið í umræðunni og líka verið að tala um það, þá var snúið líka að eyða svona reikningum. Já, svo þetta áður fyrir sko, en það náttúrulega ég segi fyrir mér að það var ekki það sem Mark Zuckerberg var fyrst og fremst að hugsa svona, já, hvað gerir síðan þegar að fólk deyr og hvað með reikningin og hvað þannig? Nei, það er auðvitað ekki það sem menn voru að hugsa þegar þetta var búið til, en auðvitað er eitthvað sem að gerist síðan náttúrulega í tímans rás. Einmitt. En síðan við sem líka mjög sérstök að þetta er líka stór sko heimspekileg spurning. Hvað þýðir það að vera einhver einstaklingur, einhver persóna? Og þá ertu líka með þetta, já, getur þú bara hreinlega copy-pastað. Og hver er maður í raun og veru ef hægt er að safna saman, til dæmis alltaf sem við höfum sagt í hlaðvarpinu, svo bendir á, það er náttúrulega fullt af hugmyndum okkar þar og eitthvað minningum og hvernig við tölum og orðaforðinn og allt þetta. Ef við myndum keyra allt þetta plús síðan annað, hvort það sé verið verkefni frá háskólanum sem maður hefur skrifað, textar og hvað það er einmitt á samfélagsmiðlum, tónlistin sem maður hlustar á Spotify, og tekur öll þessi gögn. Já, það er býsna mikið af efni til að búa til að endurskapa, já, þig og mig. En síðan væri auðvitað að þú myndir búið til svona avatar af, segjum mér, byggt á öllu þessu kontenti sem er til úti í hinnu opinbera rými. Já. Síðan myndir þú búið til hennan avatar og hann myndi alltaf þykjast vera ég við til dæmis fjölskyldu og vini, þá er ekkert víst að það myndi þekkja hann sko. Nei. Af því að maður er auðvitað svolítið öðruvísi þegar maður er það sem að maður leggur út í hið opinbera rými sko. Já, þetta er auðvitað mjög góð spurningu auðvitað í tengslu við heimildir og það er auðvitað heimildir fólk eins og það sem við höfum í dag, einkaskjalasöfnin einkaskjalasöfn einstaklinga. Já. Þú veist, einstaklingar á 19. og 20. öld til dæmis eru að skilja eftir sig einkaskjalasöfn og það er það bara bréf og skriflegt efni sem að þau hafa búið til á sínu ævistarfi. Já. Og það er spurningin hvernig sko, og þetta tengist náttúrulega öllu skjalastarfi, skjalavörslu, varvörslu skjala sem sögulegar heimildir auðvitað. Já. Það er þessi hvernig öll skjöl og allt verður rafrænt og þeir sem eru að vinna með einkaskjalasöfn þurfa náttúrulega að fara að byrja að hugsa það að einkaskjalamyndarar í dag eru að búa til skjöl á rafrænu formi. Þannig að svo til mig segja eins og ég var eitthvað merkilegur einstaklingur sem ykkur hefði áhuga að passa upp á að taka og geyma einkaskjalasöfni mitt. Já. Það er nú ekki upp það væri þá allt bara inn á tölvunni minni sko. Já, einmitt. Svo ef ég myndi deyja þá vorum kannski bara óaðgengileg. Já, einmitt. Já. Nei, þetta eru áhuga spurningar og svo þetta sem þú kemur inn á með hvað er að vera sko manneskja eða þú veist hvað er að vera, hver ert þú? Og því þú ert náttúrulega tvennskonar. Þú ert náttúrulega það sem er að gerist inn í haustum að þér og síðan náttúrulega þetta hold og blóð líkami sem þú ert. Hann náttúrulega deyr á endanum. Já. En ef þú myndir sko alltaf setja inn í myrku rúmi og koma fram sem eitthvað svona avatar sem eru auðvitað svona þessi dystopíski heimur sem að meta sér fyrir sér að fólk muni lifa í framtíðinni. Já. Það sé alltaf bara eitthvað svona playground eitthvað staðar það sem allir eru bara eitthvað avatar. Og fyrst þegar þetta var að byrja það voru alltaf eitthvað svona kartúnfígúrur geðið stúpid eitthvað en ef þetta verður orðið bara eitthvað svona lítur út þess að þú eins og þau voru að segja þessu viðtalið þarna sem að þú veist, hann rakar sig skilur og gerir sig fína plokkar nefhárin og hann plokkar sig og gerir sig fyrir klippingu og lítur út eins og hann lítur út í sínu besta formi eitthvað á þeim aldri sem hann er þegar
þegar hann kortlagður sko og þannig lítur avatarinn út og sér getur þið setið skilur eins og þetta gaurinn í South Park World of Warcraft gaurinn í South Park get feitur skilur í tölvunni bara það lítur út eins og eitthvað fullkomin avatar ekki eitthvað Bruce Willis mynd sem fjallar þetta líka þar sem við erum með vélmenni og lifaði lífinni gegnum það hvort hún heiti ekki, ég vil bara avatar eða eitthvað þannig Já, það hafði þetta verið gert ýmsa myndir heilt og þetta svona. Já, en síðan líka það sem ég veist líka ávert það líka ákveð saman með þessu sko AI sem svo mikið verið að tala og hvert, það er volið fróki að segja nákvæmlega hvert eðli þess en eins og þetta sko að tala mann kalla þetta náttúrulega artificial intelligence og svo þessi spurning sko hugsa svona vélar í raun og veru að þú borið þetta saman við ok, ef þú eða ég myndi fá allt í einhver verkefni að við erum settir inn einhvern kassa og svo kom inn einhver tákn og þá erum við að framkvæma eitthvað og hvort það sé að taka þá eitthvað annað tákn og láta það passa við táknin sem kom inn og svo brösum við í þessu og svo kom mismöndi tákn og einhvern tímann mistekst okkur en svo hægt og rólega lærir maður á þetta og sér einhvern veginn þegar þetta tákn kemur þá ger ég svona og svo verður maður roða flinkur í þessu og svo sýnir sig að maður á fullu að vinna með eitthvað tákn og bregðast við og gera eitthvað og þá kemur eitthvað út úr hinum endanum hvort það sé eitthvað texti eða hvað það og það sýnir sig að öll þessi táknir eru kínverska og þú kannt ekkert í kínversku þú veist bara að þú ert að festa saman einhver tákn en það samt skiljanlegt það sem kemur út í hinum endanum hversu mikið getur þú þá sagt að þú kunnir til kínversku eða skiljir hvað þú ert að gera eða sé eitthvað raunverulegt eitthvað meðvitund og bakvið það sem verið að gera en ekki sagt þetta máli með AI, það voðalega svona þú veist, það bara 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1 þú veist, þetta bara einhvern veginn svona tölur þetta bara binary og svo okkur kóði og svo ertu náttúrulega bara með rosalega reiknisgetu í tölvunni og öllu því sem að vinna með allt þetta og þá spurningin sko, það raunveruleg þú sjálfsvitund eða meðvitund eða eitthvað eins slíkt og náttúrulega margir sem að setja spurningamerki við þetta og notið með þetta dæmi þá til þess að bera þetta saman við myndum aldrei segja að kallinn sem að setja saman einhver kínversk tákn hann skilji kínversku og viti hvað hann að gera Nei en ekki stundu sagt að við vitum ekkit nákvæmlega hvernig manns heilin virkar sko menn eru komin svolítið skamt á veg með að bara skilja nákvæmlega hvernig svona hugsun virkar alveg rétt og því að ég var einmitt áðurinn í komingað til þessa fallega bæjar félags Settermóin í Norður-Noregi í Bardu kommune þá var ég á ráðstefnu skjalaráðstefnu líka hérna í Norður-Noregi og eins og nú á svona ráðstefnum þá erum við auðvitað mikið að tala svona nýjustu tækni og vísindi og svolítið svona spá í framtíðin og svona þannig að svona gamaldags pappírsskjalaverðir eins og ég eru kannski ekkit alltaf aðalnúmerið á svoleiðis ráðstefnum og menn voru að tala þarna svolítið einmitt gervigreind í skjalavörslu og svona mikið verið að ræða þetta og þetta er auðvitað eitthvað sem að menn þurfa skjalamyndarar og svona þurfa auðvitað það þarf að fara að nota það er önnur saga en sko ég var að tala þetta í tengslum við sko við þarna aðalega sem voru að taka í notkun svona tilraunaverkefni til þess að skrá pappírsskjalasöfn með því að nota gervigreind og ég veit sko ég á einn góðan vin sem mjög þekkir mjög vel til í gervigreind og ég veit hann hlustar á hlaðvarpið hann örugglega núna að hrista hausinn yfir þessu þannig að ég ætla nú að passa að segja ekki eitthvað heimskulegt en sko þeir voru að segja það og þú veist þú ert með möppur hver mappa einn einstaklingur þetta eru kannski sjúkraskrár þetta er eitthvað sem dæmi sjúkraskrár frá heilsugæslustöðinni eða eitthvað þannig að hver og einn sjúklingur hefur verið á heilsugæslustöðinni og þetta er sjúkraskrá hann og þar stendur nafnið hans og fæðingardagurinn og það sem er gert til þess að skrá þetta að þetta er skráð á nafn inn í skrá og síðan það sett inn í kerfi og síðan þegar þú 20 ára seinna þarft að fá okkur upplýsingar úr möppunniðinni sem eru á skjalasafninu
það eru sambandið sem skjalasafnið og þú segir nafnið þitt og þá flettar upp nafninu og þeir finna þá finna nafnið þitt í skránum og finna það þar. Já. Finna síðan pappirinn. Þetta er auðvitað mikil vinna að skrifa þetta allt upp og það er fólk sem auðvitað vinnur við það bara að skrifa þetta bara svona inn í Excel til dæmis, bara nafnið, fæðingardagurinn og svo bara næsti. Og þau voru að segja, hvernig getur þjálfa gervigreind til þess að gera þetta? Þá þurfa þeir fyrst auðvitað að skanna öll skjölin sem auðvitað gert í sumum tilfellum og það er auðvitað þannig fyrir hlustendur sem kannski þekka ekkert svo rosalega vel til í þessum skjalaheimi að margir segja við mig, við sem vinnum með pappírsskjalasöfn, það eru margir sem segja þetta akkur skannið þetta ekki bara það hljóma mjög einfalt sko það er ekkert alveg bara af hverju skannið ekki bara, veist, það er alveg smá vinna en segjum svo þú ert búin að skanna öll þessi gögn þá var hann að segja það þeir eru að þróa hann einhverjar aðferðir til þess að láta þá gervigreindina skoða skjölin og finna nöfnin finna fæðingardaginn kennitöluna og yfirfæra það síðan yfir í Excel en sko þetta hljómar rosalega flott á blaði og er alveg klárlega örugglega þú veist eitthvað tækni sem ofta að vera notið í framtíðin og svona það er bara svolítið svona í þróun núna og sérstaklega að vera að tala við kannski stjórnendur eða tala um sko, stjórnmálamenn eða eitthvað þú veist þá hljómar svona auðvitað alltaf óa flott sko og einmitt þetta akkur skannið ekki bara akkur notið ekki gervigreindina bara í þetta að það er þetta fyrst kannski að finna aðferðirnar og þjálfa þetta upp í það og þróa þetta áfram með þetta en sko þau voru að segja við með þarna sko að ok, við getum kannski búið til þetta módel fyrir svona tegundugögnum sem líta svona út en síðan tekur eitthvað nýtt efni þá þurfum við að hanna þetta allt upp á nýtt vegna þess að gervigreindin hún er ekki þannig að gervigreind hún hugsar ekki skilur hún gerir bara það sem henni er kennt að gera þannig að hún er vön að leita hér og hér og hér svo finnur hún það ekki en hvað er þess að gerist inn í hausnum á þér þegar þú ert að fara í gegnum svona gögn það sem þú gerir þetta þegar þú leitar að nöfnunum þá er eitthvað prósess í gangi inn í heilanum já, nafn, ok, hér er nafn veist, og þú fattar strax að þetta er ekki nafnið af manneskjunni, þetta er nafnið af okkur öðrum skilur eða þú veist, þú sér eitthvað nafn á okkur bæ er þetta nafn af mannesku, þú prósessar það og veist að það er það ekki og síðan kannski þú búin að gera það eins með eitthvað sem lítur eins út með margar möppur sem lítur eins út svo tekur eitthvað aðra og hún lítur öðruvísi út þá kemur bara ekki einhver error hjá þér heldur þá ferð þú að hugsa nýja leiðir til þess að reyna að finna út nafnið hvað er nafnið af manneskjunni hér og þetta, það er þessi sjálfstæða hugsun sem að ég sem bara svona leikmaður í þessum bransa sé fyrir mér að gervigreind hljóta að vera en síðan þessi sérfræðingar sem eru að vinna með þetta sem ég tala við allavega þeir segja mér að þetta sé ekkert alveg á þessum stað ennþá þetta sé ennþá svona hálfgerð forritun sko já og jú, þessi forritið sem er komin í dag þetta áttir að hafa gífulega áhrif fram á við en það að vera komið með sko, hvað var að segja forrit sem líka getur hugsað svona sem við erum að tala núna eins og í þessum að leysa eitthvað vandamál á þennan hátt eins og þú ert að lýsa það er töluvert langt í það og svona líka eins og þú nefndir menn vita ekkert enn þann dag í dag hvernig hvað sjálfsvitund sé til dæmis consciousness hvað þýðir það hvernig virkar það hvað heldur þú að sé? Vonlaust en segja til það til dæmis það sem ég var allir að googla núna því þetta er bara svo áhugavert að ég tók heimspekikurs sem fjallaði þá einmitt bara sjálfsvitund philosophy of mind og það er einmitt heimspekingur sem heitir held ég David Chalmers hann er frá Ástralíu og hann kallar þetta sko the hard problem of consciousness þá sem hann er sko létta vandamáli það er að útskýra prósessana í heilanum ferlana þar já ok, þú ert með þennan hluta heilans og hann heitir þetta og að þú til dæmis fær höfuðhögg þarna og þetta skattast að þá missur þú kannski þessa getu og hvað þú klippir hérna á milli að þá skilur þú heilakveilin frá hvort öðru og hvernig þannig allt þetta líffræðilega og hann segir að það er létt að útskýra það þannig séð en þú ert farin að tala um það sko hvernig upplifuru sársauka að til dæmis þú er alveg útskýrt já ok, þú leggur hendina á plötu og brennir því
og hvað gerist þá? Jú, það eitthvað taugaboð í fingrunum og það okkur tauga þar og þau senda eitthvað taugaboð og hvort þú getur borið það saman við eitthvað rafmagn eða eitthvað neðið slíkt, þannig að það virkar eða hvort það sé eitthvað efnaskipti í líkamanum með hvernig það þetta kann ég ekki, en þú getur kynntir allt þetta og komið staðið nákvæmlega hvernig allt þetta virkar, hvernig heilin tekur á móti þessum boðum og hvernig þú sjálfkrafa kippir hendina að þér og það sé vont. En ofan á allt þetta þá það mismunandi hvernig upplifir þennan bruna. Þú upplifir hann einhvern veginn aðeins öðruvís heldur en ég og einstaklingur sem hefur lent til dæmis í bruna sem barn kannski upplifir það allt öðruvísi og mikið meira áfall að brenna sig aðeins heldur en ég. Því þessi sársauki líka upplifir sem eitthvað. Brennt barn forðast eldin til dæmis, og til dæmis í heimspekinu þá kallaði þetta til dæmis kvalía að hlutin að þú upplifir eitthvað sem eitthvað og þetta kallaði til dæmis Chalmers þá the hard problem of consciousness og það áhugavert, ég var einmitt að fletta því hérna upp að hann David Chalmers að hann og annar fræðimaður sem hann Christoph Koch Koch, já, en maður veit aldrei hvernig það var að bera þetta fram í Bandaríkjunum það nákvæmlega, það allur gangur á því hvernig það var að bera fram nöfnuð ekki allt eftir hvað menn vilja en allavega þeir sem sagt voru að veðja það hvort að þetta vandamál yrði leyst á næstunni eða ekki þar sem einmitt hann Kristoff, hvað ætlum að það sem taugasérfræðingur, hann held í fram að held í hvort það var innan 2023 eða 2024 eða eitthvað þannig að þá væri sér satt taugafræðin búin að leysa þetta vandamál og hann með tapaði því veðmáli núna 2023 já, eða hvenær sem það var allavega nýlegt þannig að þá þurfti hann nefnt að gefa Chalmers þessa rauðvínslösku eða hvað það var sem þú voru að veðja já og tilgangurum með að benda allir á þetta veðmál og þessa umræðu jú bara til þess að sýna fram á hvað þetta rosalega flókið, hvað sjálfsvitund og það eru allavega hugmyndin það og það langt í frá að menn sé einhvern veginn búin að komast að því og það fullt á svona, hvað segja, vandamálum sem menn, eða hlutum sem menn vita voðalega lítið eins og til þess bara hvað eru draumar að þið dreymir á nóttunni menn veit ekki af hverju en við vitum að ef þið dreymir ekki þá farið ekki innan draumasvefn þá verður getur orðið geðveikur það mjög skaðlegt að dreyma ekki og fá ekki draumsvefn og sumir haldaði fram að drauma sé ekki neitt þetta sé bara eitthvað svona tilviljun en það mjög ósannfærandi mér finnst svona sem er drauma að sumir dreyma alltaf einhvern veginn það sem þau eru að hugsa og dreyma alltaf skiluru ef þú stressaður yfir einhverju skiluru þá dreyma þau það sem þau eru stressuð fyrir og svona maður hefur heyrt fólk tala þetta og svolítið mismunandi hvernig fólk upplifir svona drauma og svo eru aðrir sem einhvern veginn dreyma alltaf bara eitthvað algjört bullshit ég persónulega dreymi yfirleitt bara eitthvað bullshit já dreymi voða sjaldan eitthvað svona sem er í gangi Vitin er ofta eitthvað sem er í gangi já eitthvað sem eitthvað sem var að lesa eða hugsa mikið og eitthvað þannig já það því náttúrulega heilin er á fullu að vinna úr einu af þessu það er náttúrulega mismunandi það er svolítið áhugavert hvað menn sem eru fróður þetta sem að hvað þeir myndu segja þú veist hvað er það sem ræður þessu skilur af hverju dreymir þig það sem er í gangi hjá þér yfirleitt og af hverju dreymir mig bara eitthvað þú veist ég er að labba eitthvað staðar í þú veist Tívolí í Kaupmannahöfn og svo kemur bíll og svo er ég alltaf komin þú veist heim til ömmu eða eitthvað einmitt og svo nei en svo þegar ég hugsa drauma þá finnst mér þetta oft vera þannig að þú veist þegar þú ert í þú ert alveg að sofna á kvöldin kannski og ert svona milli svefns og vöku þá stundum lendir maður í þessu svona svefnrofi eða hvað þetta heitir það svo ert svona einhvern veginn hálfsofandi hálfvakandi og ert svona hálfvegis byrjaður að dreyma einmitt og svo rekkur maður upp kannski já
og svo þetta með að þú veist þetta með að þú veist að þú ert alltaf dreymandi rétt áður en þú vaknar skilurðu og að því þá ertu svona að vakna skilurðu en sko þess vegna er ég að leiða svolítið hugun að því hvort þetta sé ekki bara hugsanir inn í hausnum sem að fara á eitthvað svona sjálfkrafa skrið þegar þú ert ekki lengur með meðvindund þú ert ekki lengur að stjórna hugsununum en svona þú veist þetta þú veist að heilin fer kannski þú missir stjórn á hugsununum einhvern veginn sko. Þannig að þetta er svona mínar refleksjónir drauma verandi ekki geðlæknir eða sálfræðingur heldur bara venjulegur homo sapiens sem dreymir stundum en sér líka einhver fræðimenn, ég veit ekki hvernig menn hafa komist á því en þeir segja það að öll andlit sinni dreymir til dæmis að það sé fólk sem þú séð á einhver tímamóti einhver tímann las ég það ég náttúrulega ekki að selja dýr en ég keypti það en það er voðalega áhugavert fyrirbrigði ef það reynist rétt en pældi þess að hvernig framkvæma með svona rannsóknir þú getur það ekkert öðruvísi heldur en að taka viðtöl við fólk og þá er þetta svona eiginlega rannsóknir sko það er spurning já, eða hvort að menn geti nei, ég veit það ekki það sé líka svo flókið með þetta eins og aftur að sjálfsvitund til dæmis menn hafa stundu verið að benda á einhverjar rannsóknir og komið jafnvel með tiltölu á stórar yfirlýsingar heyrðu, við erum búin að uppgötva hvað ást er til dæmis og svo er bent á, já, ef þú sýnir til dæmis einhverju mynd af eiginkonu sinni eða eiginmanni eða móður eða hvað það er, einhver sem maður er manni mjög kær Batni. Og þá lýsa upp þessar stöðvar í heilunum ok, áhugavert hvernig getur þú sagt að það sé ást er það ást bara að það lýsir upp eitthvað aðeins meiri virkni þarna í þessum stöði í heilunum þú ert alveg eftir að útskýra hvað er þessi sko einstaklingsbundna upplifun af því allir með sjá mynd af mömmu sinni og alla minningarnir í tengslum við það eða eiginkonu eða hvað það er þú veist raunveruleikinn er margkvæmt flóknar en svo að svona, já við sjáum það mikil virkni hérna í heilunum ok, það er mjög áhugavert auðvitað og auðvitað hefur þessi virkni þarna í heilunum eitthvað með það fyrirbrigði að gera en það er ekki allt fyrirbrigðið en svo eru náttúrulega bara dýr myndu margir segja nema náttúrulega þeir sem eru trúaðir og kannski halda öðru fram en ekkert bara það er svona bara dýr þú veist, jú þetta eru við dýr en kötturinn veit ekki að kötturinn oft er að deyja nei, það er rétt þú veist, við erum eina lífverðar sem veit við erum ekkert bara dýr og það er nefnilega mikilvægt af því það er alltaf svo mikil áhersla á þetta þá, já við erum bara dýr nei, við erum dýr en við erum líka eitthvað annað við erum eitthvað meira við erum mennsk og það er það sem er svo sérstætt einmitt við að vera manneskjur að maður er bæði þetta dýru það með öllu því sem því fylgir en sem ertu samt með eitthvað meira eins og þetta til dæmis hvað var að segja, ótti til dæmis ok, öll finnum við fyrir ótta á einhverjum tímapunkti öll eru hrædd við eitthvað dýr eru náttúrulega líka hrædd en á meðan eins og hvað var að segja, dýr sem gaselan til dæmis sem hleypur frá afkvæmi sínu þegar að ljónið kemur allar í þau þá finnum við þetta fyrir sama ótta það kemur ljónaður og nokkur en sem skyningjarnar verur þá getum við líka ákveðið að nei, við ætlum ekki að flýja heyrðu, við erum mikið sterkari hérna saman sem hópur sebræðstarnir myndu taka sér saman og vinna saman og ræða málin þú veist, þá getur þetta sparkaði ljónin og hrækjaði frá sér en að þeir eru bara dýr sem fylgja bara instinkt já þá gera það ekki nei. Og þess vegna er svo mikilvægt líka að benda á þetta og minna fólk út á það að nei, við erum ekki bara dýr og jú, við erum dýr út í grunninn en síðan ertu náttúrulega líka með þess að sjálfsvitund sem kemur ofan á það og eins og það þegar manneskjur til dæmis syngja eða dansa eða hvað það er, þú veist, það er ekki nákvæmlega sama á páfuglin þess vegna köllum við það menningu einmitt og það er svo mikilvægt að það er svo mikil tilhneiging hjá mörgum fræðimönnum að tala það svo mikið niður eins og að lýsa manneskjum bara sem já, við erum bara, þú veist, hárusir simpansar en það er alveg kolránt og berð saman raunverulega hvernig simpansar eru og manneskjur og þá, jú, margt auðvitað líkt
en það rosalega margt sem ólíkt. Herru, tölum dýr. Já. Þú ert mikil dýramaður. Já, mjög svo. Og þú náttúrulega ólst upp í sveit. Já. Svona hluta til. Og þú varst að segja mér hérna fyrir þáttina þið langaði að fá þér hunarsflugur. Já, það er draumur. Gerst býflugnabóndi. Ég veit. En hérna það er áhugavert með sko munur á dýrum og til mér sér með hunda sko. Já. Og stundum hugsaði með þetta með ég og hund sko. Já. Og ég og kött líka. Margir hlustendur sem að hafa sem finna sig í þessu þetta líka að sko þú veist, þú horfir á köttin og þú veist, hann horfir á þig tilbaka og það er ekkert þú nærði einhver augnsambandi við köttin, þú nærði einhver tengingu við köttin. Passaðu hvað það segir núna. Nú? Nei, það er svo mikið að kattavinur sem myndum algjörlega reyna að þræta fyrir þetta. Já. En ég er alveg sammálaður. Já, en það er, ég held að við höfum sagt verið hlutið í hlaðvarpinu. Já. En allavega hérna, mín upplifun á köttum er allavega nú svona. Sammála. Þú veist, köttinu situr hérna bara, lítur á þig og svo bara, þú veist, það er ekkert, þetta er bara, hundurinn hins vegar, hann horfir á þig, horfir augun á þér. Já. Og það er eitthvað við að horfa í augun á hundi, skilur. Þú tengist honum næstu því þessu mannesku. Já. Og það er stór magna hvernig sko þessi hundur sem að er náttúrulega ef ég kann fræðin rétt úlfur sem er bara búin að vera að alast upp með manneskjum í 1000 ára. Já. Domestikeraður úlfur. Og hefur auknin þróa með sér þennan hæfileika að tengjast manneskjum. Já. Og verður að annari tegund. Já. Bara þróast út í aðra tegund með því að vera svona mikið með manneskjum. Og þetta geta svona tengst svona þessu dýri með því. En þú náttúrulega varst í sveit, þannig að þú hefur líka verið með til og með hestum mikið og svona. Og það lítur, og menn hafa náttúrulega verið með tamda hesta í 1000 ára. Já. Og það er örugglega gott svona góð samskipti einhvern veginn við hestana. Hvernig upplifir þú þetta? Jú, að hluta til, en svo er það sem er mér svona áhugavert við þetta fyrirbrigði líka er hversu mikið projektum við. Ég nota það góða íslenska orð. Eða hvernig vörpum við eigin tilfinningum og eigin hvað maður að segja eigin tilfinningum og sambandi yfir á önnur dýr. Af því það til dæmis, og það er einmitt gott dæmi það hvað aðskilur okkur frá dýrum almennt. Af því til dæmis maður heyrir oft, og þetta er náttúrulega hundar sérstakir, þeir náttúrulega hundar hafa náttúrulega orðið til náttúrulega í sambandi við mannin. En það, ef þú pröfar til dæmis að tala við hundiðinn mjög höstulega og er reiður röddinni og eins og svo það skamman, en ert á sama tíma að segja eitthvað mjög fallegt við hundinni og skemmtilegt. Eins og, ef ekki fyrir út að labba og eitthvað þannig, og þú segir það bara með reiðri röddu, þá verður hundurinn hræddur. Vegna hundurinn alltaf skilur ekkert hvort að segja. Nei, ég skilur ekkert orðin. Hann skilur tónfallið. Hann skilur samt sum orð, sko. Getur lært það og mismunandi eftir hundategundum. Já. En það er eins og þeir hlusta eftir nafninu sínu. Til dæmis, þeir læra það. Það er alveg magnað, þess að ef hundurinn væri hérna á gólfinu og við myndum segja nafninu, þá myndum bregst við því. Já. En það er samt stór spurning, sko, hversu mikið skilur hundurinn raunverulega. Heyrðu, þetta er nafnið mitt, ég heiti þetta. Nei, það er þetta líka, þú veist, hún tengir náttúrulega bara við, skilur þetta hljóð sama sem ég fæ athygli frá eigandanum mínum og það er gaman, þá fæ ég endorfín og skottið eða eitthvað. Og það, ég er alveg sammála því, og það hlýtur að vera eitthvað neginn þannig. Þannig að þú heyrir í ísbílnum. Já. Það er alveg bara. En það er tilhneiging hjá mjög mörgum að varpa mikið af eigin tilfinningum og öllu því sem menn eru kannski búin að fjárfesta eða setja í sambandið við hundinn og túlka allt þetta sem að hundurinn er skyningið að vera eins og ég. Algjörlega.
og það mjög áhugavert og til dæmis ég las bók sem heitir einmitt More Than a Chimp þar sem var einmitt hvort hann sé nú ekki líffræðingur svo sem skrifa þar og hann einmitt sérstaklega að vega að öllum þessum fræðimönnum sem haldaði fram að við séum bara simpansar og allar þessar mýtur í kringum það að jú það eiginlega engin munur á okkur við erum rosalega lík og allt annað því það rosalega mikill munur á simpansum og mönnum sérstaklega þú veist jú að horfir bara erfðamengi þá það eitt en ef þú horfir síðan líka á öll eitthvað prótein og eitthvað slíkt þá alveg rosalega mikill munur ég man þetta ekki nógu vel til að geta sagt nákvæmlega frá þessu en allavega og þá vísar hann til dæmis í hefur heyrt hana Jane Goodall hét hún það ekki? Já, sem átti simpansan Nei, sem var með simpansum hún fór til Afríku held ég á 7. áratugnum eitthvað kringu það 8. og lifði með simpansum og var svo rosalega heillu af simpansum og það er svo áhugavert að lesa sko hennar skrif og hennar þá rannsóknir á simpansum því hún lítur á simpansan leit á simpansan bara sem manneskjur en hún túlkaði þá allt eins og þetta bara fólk eins og ég og þú og horfði alveg framhjá þegar simpansarnir voru ráðast á hvern annan og rífa hvern annan í sundur og éta og þegar eitt simpansaflokkurinn fór í stríð við annan simpansaflokk og drap alla eða þegar nokkri simpansar allt í einu mynduðu með sér samsæri innan gæsalappa þetta mynduðu þeir ekki þeir náttúrulega skildi ekki þannig hvað þeir voru að gera en þeir komu sér saman eins og það væri samsæri og réðust á þann sem var aðal simpansinn og var alfa yfir flóknum og drápu viðkomandi þú veist, hún horfði fram hjá öllu þessu ofbeldum simpansar eru rosalega ofbeldisfull og hættuleg dýr já en þarna sem að þá hvernig manneskjan þá varpar svo mikið af sínu yfir á hitt og þetta eins og bara til dæmis jú núna í Noregi Kvaldimir látin Kvaldimir? Já hver það? Það hvalur svona mjaldur sem hefur verið að synda mikið það er svo Keiko já og Keiko var háhyrningur en svona svona hvalstjarna já mitt stjörnukveli aldrei heyrt Kvaldimir allavega mikið voru að tala Kvaldimir Putin Nei, því að það er hluti af þessu þeir halda sko Kvaldimir sem mjög njósna hvalur frá Rússlandi varstu ekki með Putin hérna einhvers staðar? Jú, ég er með Putin þarna en allavega að því Kvaldimir fannst núna látin og það sko, þetta er mikið hitamál því sumir hafa verið sakaður að hafa myrt Kvaldimir og það búið að vera rannsakað hvernig hann lést og svona en hann allavega var gæfur hvalur þannig að hann var að synda upp á fólki og það var verið að klappa honum og hitt og þetta og þá ástæðan okkur nefni þetta að þetta er sko að svo áhugaður hvernig mannskepnan þá einmitt getur tengst dýrum svona rosalega og yfirfært og varpa fullt af tilfinningum og hugmyndum yfir og dýr sem dýrið hefur ekkert eins og bara páfagaukar kunni ekki að tala páfagaukar geta lært að herma eftir einhverjum hljóðum og sagt einhver nöfn og orð og jafnvel setningar en þeir kunni ekki að tala þetta minnir mig á með hunda sko líka það að hundar einhvern veginn þeir sko þeir gera svipbrigði og stundum eru þeir svona eins og þessi að brosa einmitt og þá sko þá gefur það sömu signal til okkar eins og hann sé að brosa hvernig er hundurinn á svipinn og þá förum við að þú veist varpa eins og þú segir að projekta einmitt okkar hugmyndum bros eða þegar hundurinn gerir svona með svona eyrun sko er að hlusta þá finnst mann eins og komið ykkur svona svipbrigði í hann sko en ég er að auðvitað hvort þetta geti líka verið þróunarfræðilegt að þú veist hundurinn kannski þróið þetta með sér að vegna þess að hundurinn gerir svona svipi sem að kötturinn gerir ekki aftur þess að ég var að segja þetta uppræðilega kötturinn gerir engin svipbrigði í andlitinu nei og þá kannski eitthvað en þú veist ekki eins og þú veist ef þú ert með köttinn og þú gerir svona eitthvað hljóð eða eitthvað hann kannski sperrir eyrun eða eitthvað en það er ekki einhvern veginn þegar þú horfir í andlitan þá er ekki þessi samskipti eins og þegar hundurinn gerir það já og þá auðvitað hundategundum og sumar hundategundir líta meir út eins og það getur brosað hann kannski búin að þróa með sér einhvers konar svona að gera eitthvað með hausnum á sér vegna þess að það er eitthvað sem hefur verðlaunað á áður algjörlega og mikilvægt að halda þetta í haga að til dæmis sko í raun og veru í svona náttúrulegu aðstæðum hundsins
það að brosa á sína tennurnar það er það er ógn hvernig ógn á hundar hvort öðrum jú, þeir sína tennurnar og brosa en þú veist, í okkar samfélagi það að sína tennurnar og brosa og það er ekki ógn heldur þvert á móti það er, þú veist, vínarlegt og jákvætt og flott það er mjög vínarlegt þannig að það er mjög sérstakt að hugsa til þess og sjá þá hvernig þessi þróun þá hefur þá breytt til dæmis þessari tegund en þú sér þetta líka eins og með refi það er áhugavert að Sovétríkin, þeir voru með stórt verkefni þess að þeir fóru gegnum margar kynslóður af refum og var alltaf að velja úr gæfustuðu refina og það endaði með því að refirnir voru komið með sömu einkenni og hundar, lafandi eyru og hringað skott og allt þetta voru mjög tamdir ég sá þetta í heimildamyndum hunda sem að var reyndar ekki tengt við Sovétríkin en það var í Rússlandi þá sem að hann var með refabíli og þau kom inn í refabíli og það var alveg bara skrækirnir sko í refunum þeir voru svo kvæsandi brjálæðir kettir og síðan völduður út þá sem voru ekki svona skrækjandi og síðan óluður undan þeim og svo fjölgar þetta sér svo hratt og svona þannig að þú veist, gerðu þetta nokkru sinnum bara í heimildamyndinni til þess að sína og síðan á endan komuð þeir inn í refabíli og það var engin háaði þú varst bara búin að ala út þetta á örfáum kynslóðum það er ótrúlega en já, þegar hún nefnir Pútín þarna þá þetta er svona er þetta ekki babúska, kallast það ekki? Jú, þetta heitir babúska já, þar sem er þá einmitt forsetar Rússlands mjög klassískt og eitthvað aftur til Sovétríkjanna ég fekk þetta einmitt frá vini mínum konan hans sagði að hann mætti alls ekki vera með Pútín babúsku heima á sér, á nýju heimilunni en hann gat hann ekki haft Medvedev bara? Jú, hann hefði ekki haft hann bara og kastað Pútín en það var þess vegna á ég þetta Medvedev er nú mjög myndalegu maður myndi ég nú segja já, hann er flottu kallinn hann svona ber sín og lögullega sko já, hann er bara svolítið lágvaxinn og svolítið minnumáttukenndi við því og hann og Pútín, þeir eru svolítið að keppast þeir eru báðir lágvaxnir en þeir eru báðir á hælum en eru þeir nokkuð að keppast er ekki ég vil tala um að Medvedev sé svolítið svona undirgefin Jú, að tala um það, en það er líka verið að tala um það aðeins svona þessi að keppast svona við þetta að vera á háum hælum og svona hversu hávaxnir menn eru eða ekki. Ég er ekki að grínast, það er ykkur áhuga, þá er bara að googla á þetta og þá sérðu það er mismunandi, þú sérðu það stundum mismunandi hæðamunurinn á þeim. Já, alltaf Medvedev er minni, held ég sko. Jú, hann er minni, en hann er ekki alltaf jafn lítill. Nei. Það fyndi svona hvernig þetta er hjá sumum sko. Það var svolítið eins og mér finnst svona eins og það verið svolítið talað um það þegar Medvedev tók við á sínum tíma að það voru alveg sumir svona bjartsýnir um það, þú veist, að það væri þá eitthvað nýtt í gangi í Rússlandi og Medvedev virtist vera svolítið þannig í byrjuninni sko, þegar hann kom til valda að það væri svolítið svona aðeins svona frjálslindari eitthvað sko en var nú ekki mikið úr því sko Nei, var nú ekki mikið úr því en það er mjög náið samstarfið á milli þeirra og hann er mjög diggur stuðningsmaður Pútíns og líka áhvert að sjá að Pútín náttúrulega er margt sem betur til þess að Pútín sé mjög vinsæll í Rússlandi og hefur mikið og breiðan stuðning og Rússland sé langt í frá að vera einhvern veginn að fara að brotna saman eða snúa baki við honum Nei Þó að fréttaflutningur í vesturinn hafi verið svolítið litaður af því og mikið verið í að því að þá raunveruleikinn í Rússlandi er ekki svo. Nei. Og svo erum við líka að passa að sjá því að það er mikill munur á því hvað maður að segja, lattilepjandi háskóla eitthvað einstaklingur í Sankti Pétursborg eða Moskvu segir og hvað svona þessi almenni rússneski almúi vill meir út á landi. Og hann hefur mikið stuðning þar. Lengu að síðu, það er líka áhvert að benda á það að Pútínurinn er mjög hrifinn af vestruna ýmsu leyti. Hann náttúrulega bjó í Þýskalandi áratugum saman og tala þýsku reybrennandi og Austur Þýskalandi. Já. En þú veist nær vestrinu en margir aðrir rússneski leiðtogar. Stalin til dæmis hafði nú lítinn áhuga á vestrinu þannig séð og Krútsjó líka og Brezhnev og Þetta hefur oft verið svolítið þema í rússneskri sögu. Já. Það er þetta með vestrið og austrið og
og einhvern veginn þetta hvernig þú svona landfræðilega ferð austar og vestar í landinu þá einhvern veginn breytast aðstæður svolítið markvist sko. Já, gerir það. Já. Og það er líka vel að merkja það náttúrulega þetta er náttúrulega voru flóknar þessar ástæður á bakvið stríði sem er núna Úkraínustríðið og já, hvað maður að segja það að Rússar til dæmis fóru þarna inn þú getur alveg borið það saman með það hvernig Bandaríkjamenn myndu bregðast við því ef ykkur ætlaði að fara inn í Ameríku ef Mexíkó til dæmis myndi að hernaða bandalag við Kína það er eitthvað sem Bandaríkjamenn myndu aldrei samþykkja og enda var það þannig að Angela Merkel og Sarkozy voru alfarið á móti til dæmis á sínum tíma að það var eitthvað verið að bera víurnar í Úkraínu og opna fyrir það að Úkraína myndi fara inn í NATO og Putin sagði náttúrulega á sínum tíma að það var í rauð lína og ef Úkraína ætlaði eitthvað tímann inn í NATO þá verið það stoppað og það er sama ástæða fyrir því til dæmis okkur þeir fóru inn í Georgíu á sínum tíma það var náttúrulega líka að vera í að því að Georgía færi inn í NATO og Evrópusambandið þá stoppuðu það með því stríði Úkraínustríðið er stórt og flókið málefni Já, það er það og hangir alltaf saman líka bara með hvað maður segja, öðrum deilum Það er áhugavert að spá í því þegar núna erum við hérna í 100. þættinum og maður getur aðeins svona litið tilbaka farin veg í því samhengi og við til dæmis sko, við byrjuðum með þetta podcast árið 2018 og á þeim tíma hefur ýmislegt gerst til dæmis innrásin í Úkraínu 2022 og þá tókum við þátt það sko og ég man að þú veist það var svolítið sko ég hef ekki hlustað á þann þátt síðan þá ég get það ekki, ég get ekki hlustað á þessu gamla þætti sko Nei Ég veit ekki, gerir þú það? Nei, ég hlustað ekki heldur á það Nei Ég alveg bara ég geti sko, ég myndi æla bara sko Já, ég held mér frá þeim líka og hérna Það er líka með að, ég verður að skjóta það líka ég hef ekkert gaman að því að hlusta á sjálf á mig sko. Nei Já, nei, það er eitthvað við það þannig að ég er ekki í þessu hlaðarpi til að hlusta einn rödd svo að það sé sagt það er ekki númer 1, 2 og 3 Nei, ekki, ég heldur í rauninni sko ég hlusta svolítið á þetta svona þegar þetta er í vinslunni sko Já og ég vil ekki hlusta í gegn á þættina þegar þeir koma út nýjir sko Já Þess að ég geri það yfirleitt sko því að við þurfum alltaf að klippa þetta og vinna þetta og svona síðan þegar það er búið þá oft hlusta ég á þáttinn bara svona eins og hlustandi sko það er ekkert svona eitthvað spá í einhverju hljóði eða einhverju tæknilegum atriðum sko þá hlusta ég á hann bara þannig en nei, ég get ekki hlusta á gamla þætti það er alveg sko það fer hjá mér sko en ég ætlaði nú að segja þessu saman ekki já, þannig að ég hef ekki hlusta á þáttinum hann á Rússland þegar Rússandir yfirst inn í en það er svolítið áhugavert að hlusta á hann örugglega vegna þess að þar erum við að tala svolítið sko okkar svona refleksjónir af þessum atburðum eins og þau litu út bara hérna í febrúar 2022 og það var einhvern veginn þú varst alveg bara hvað er í gangi og eins þegar COVID byrjaði þannig í mars 2020 þá man ég að þau voru að segja þarna sko menn voru að segja svona nú hvetjum við fólk til að skrifa niður dagbækur og hugsanir sínar málefnin til þess að búa til ég held að það hafi verið Landsbókasafnið held ég hvort það var hvað heitir þetta miðstöð munnlega geimt eða eitthvað, þetta er eitthvað deild í Landsbókasafnið held ég sem var að hvetja fólk til að gera þetta ef ég man rétt sko basically að búa til samtíma heimildir þetta því menn áttu þessu á því að þetta væri stór heimsögulegur atburður skilurðu þannig að við þetta gerum það COVID sko og það getur örugglega verið svolítið fyndið núna til mis að þú veist að hlusta á og þetta getur verið margt bull sem var sagt þá þannig að maður getur hugsað tökum þetta út, þetta er bull
það ekki pointi með þessu skilur Nei. af því að við þetta erum hvorki sérfræðingar Úkraínustríðið né heimsfaraldurinn sko Nei. þannig að þetta þátturinn svolítið bara svona heimild hvernig venjulegt fólk upplifið þetta og hvaða hugmyndir maður hefur og ég held að séu þessi tveir atburðir svona allan þessi síðastliðin svona 5 ár sem að eru svona sannarlega svona einhvern veginn svona heimsögulegir atburðir sem að maður einhvern veginn finnur að sagan allan svona þessi alltaf sagan auðvitað, það ekkert eitthvað eitt sem heitir sagan en við segjum þá svona þessi official heimssaga vestursins skilurðu, hvað heitir það aftur það er Western Civ Western Civ, það ekki svona þessi grunnkúrs sem háskólum í Bandaríkjunum hann kallaður það það sem þeir læra þú veist bara þessa klassísku sögu sem við öll lærum það er þú veist, þú bara byrja bara með Súmer og þetta og svo Grikkland og Róm og svo vestur-evróskar miðaldir og svo upplýsingin í vestur-Evrópu og þú veist og svo þessi evróska saga og svo þessi ameríska saga þetta er svona þessi Western Civ held að þessi kalla það en þannig að þessi þættir auðvitað eru þessi svona virkilega svona sögulegu atburði sem maður hefur upplifað svona síðustu árin sko algjörlega en svo líka því þú nefndir þetta með sérfræðinga svo verður maður líka að passa sig á því að það náttúrulega er líka mikill áróður í öllu því sem er sagt og til dæmis eins og Úkraínustríðið það er mjög áhugavert að þú sér það það var voðalega mikið talað ég man svo vel var það ekki fyrir síðasta sumar það var rosalega mikið að tala gagnsóknina og það var að byggja upp svo mikla eftirvendingu eða það var svo mikið eftirvending og spenna að það var rosalega gagnarás væri að fara að koma og verið að tala við sérfræðinga og allir fjölmiðlar voru að tala þetta hvort það var Íslandi eða Noregi eða hvað það var svo heyrðist ekki af þessu Nei. og af hverju heyrði maður ekki neitt jú vegna þess að gagnsóknin mistókst og þetta er svona eins og bókin All Quiet on the Western Front segir mann ekki hvað heitir á þýsku en hún er þýsk þá og er vísun í það að í fjölmiðlum í Þýskalandi fyrir heimsstyrjöld þegar það var eitthvað slæmt eða allavega ekki þýskur sigur á Vesturvígstöðunum þá var bara allt þögult og rólegt á Vesturvígstöðunum nei, í dag er ekkert að segja það er ekkert að frétta af Vesturvígstöðunum í dag já, er það eins og núna, hversu mikil fréttaflutningur í kringum innrásinni í Kursk sem er alltaf bara algjör glapræði og rugl og kjaftaði þú veist, Úkraínumenn hafa ekkert grætt á því þeir eru að þvert á móti bara tapað en er það ekki svolítið symbolist gildi fyrir þá? Júp, en hversu mikil virði er það þegar þú missir svona mörg þúsund hermenn og það er verið að stráfella annar staðar og að keyra inn fullt af hermönnum þar fyrir ekki neitt því þú veist, Kursk, það er ekkert þarna nema kjarnorkuver og ástæðan fyrir okkur kjarnorkuverið er þarna ef vegnast það býra í lengina og það var örugglega hluti af ætlunum að ná kjarnorkuverun en það mistókst, komst aldrei nált í einu sinni. En þeir eru samt að berjast við náttúrulega land sem er miklu stærra þannig að þeir eru aldrei að fara eitthvað að hernema allt Rússland það er ekkert pointi með þessu pointið er náttúrulega bara að gera árás á rússnesku jörð einhvers staðar skilurðu upp á þetta symbolíska gildi annars vegar að færa stríði heim til þeirra og síðan náttúrulega það eins og menn hafa talað um í svona hernalegu samhengi að þú ert að kannski að leysa af að þrýsting á okkur öðrum vígstöðum og kalla eitthvað svona kalla skilur rússana frá þessum vígstöðum og þanga ég meina allir sem hafa spilað Hearts of Iron kannast við þetta þegar þú ert að spila við tölvuna skilur og það er svo pirrandi þú ert hérna og svo alltaf kemur hún og lendir einhvers staðar út í raskati og þá varst þú að fara að sinna því alveg rétt en það er einmitt það sem það er ekkert verið að gera samt núna nei, ekki verið að gera það nei, jú, það er kannski hlutað þess að þeir vildu en það er ekki það sem hefur gerst nei, þessu rússarnir eru jafn mikið að sækja fram í Austur-Úkraínu og eins og hlutinni lít út núna þá er bara spurning hvenær þeir ná Dnépr ánni en okkur vinna ekki ok, við vorum að tala með þetta fyrir
2022 Já. og þú myndir hlusta á hana þá skilja, þú myndir örugglega hugsa bara þá vorum við örugglega að segja það að Rússarnir myndu bráðum sigra Úkraínu af hverju Rússarnir ekki ennþá búin að sigra Úkraínu? Að það tekur svo langan tíma að hvað maður að segja brjóta niður andstæðingin ég held að getur borið þetta sama villum með ameríska borgarastríðið það var alveg augljóst það var mjög margt sem bendið til þess að Norður myndi alltaf vinna Suðurríkin einfaldlega vegna þess að í Suðurríkjunum bjuggu látum okkur sjá manstu hvernig stríðið bríst út 1863 já, 3-2 já, eitthvað kringum það allavega endilega googlaði þetta en allavega ég held að það búið 9 milljónir í Suðurríkjunum og af þessum 9 milljónum 1861-65 stendur hérna já, ok, 1861 já. Og þá heldur það minni með að það búið 9,1 milljónir í Suðurríkjunum og hvort að 1/3 af þeim hafi verið þrælar í Norðurríkjunum byggu held ég 20 og eitthvað milljónir þannig að ef þú horfir bara að segja þetta á mannfjölda og hversu mikið þú kallað út þá gefur það alveg auga leið að í svona stríði þar sem að þú þarft að hægt að brjóta niður andstæðingin þá Norður alltaf að fara að vinna einfallega vegna þess að eru fleiri sem bætir við þetta allir iðnaðinum allur iðnaðurinn var í Norðurínu mjög lítill iðnaður í Suðri þannig að Suðurríkin voru háð við að flytja innbúnað og svo getur hort á hlutin svo næstum því allir herinn var stýrt af Suðurríkja herforingjum þannig að bestu hersöðingarnir voru frá Suðurríkjunum mikið að hernum var frá Suðurríkjunum þannig að það náttúrulega hlutaði okkur Suðurríkin unnu svona mikið að styrjöldum til að byrja með en síðan í svona stríði þá er magn ákveðin gæði og það er eins með Úkraínu þú veist, í Rússlandi búa 120 milljónir það er líka umdeilt hversu margir eru raunverulegur en allavega í Úkraínu bjuggu held í 40 milljónir áður en stríðið hófst núna held ég Úkraínu sem komin töluvert niður fyrir 30 milljónir þannig að það er augljóst að Rússland er að fara að vinna bara út frá því hversu mikið geta hversu mikið mannaflæði geta virkjað og kallað út þeir eru að framleiða mikið meira Úkraínu náttúrulega er gjaldþrota þannig að ef stríð heldur áfram hvort að spurning hvort Úkraínu eftir árið eða 2 41 milljón í Úkraínu hérna fyrir utan hernumið land já. 36 milljónir með hernumdu landi öfugt 36 milljónir 41 ef þú tekur með það sem er hernumið hérna segir Wikipedia komin í 36 og svo er það spurning hvað er taka með inn í þá tölu það hafa náttúrulega fleiri 100.000 flúið Úkraínu og meðalans fullt af mönnum á herskyldualdri og þá er það þannig að þú horfir bara á tölurnar svo er einmitt þeir segja nýtt estimate 2024 33,7 milljónir og þetta er kannski eitthvað á reiki þannig að þetta er einmitt á reiki en það gefur alveg auga leið að ok, við gefum okkur þessi 33 milljónir á móti þessum 130 milljónum það er bara tímaspursmál hvenar stóra samfélagi vinnur alveg sama hvað það fær mikið af og, alveg sama því að sannleikurinn náttúrulega líka sá að þegar að vesturveldin ætla að lofa svona einhverjum vopnum það verður að lofa af vopnum sem er ekki búið að framleiða það tekur tíma að byggja upp allt svoleiðis og það er menn ekkert að fara að gera á næstunni og því að þetta náttúrulega er svona war of attrition eins og verða að tala og það er sem þú ert hægt og rólega að brjóta niður andstæðingin og það er allir með það sem Rússar er að gera Rússum líkur ekki á þannig séð að leggja undir sér bæ eftir bæ eftir bæ það sem er fyrst og fremst taktíki núna er bara að brjóta niður úkraínska herinn með því að sprengja 2-falt eða 3-falt meira af eða skjóta 2-falt til 3-falt meira fleiri fallbyssukúlum svona sligað og hægt og rólega og þá var þessi innrásin í Kursk breytti því ekkert þá var engir hermenn kallaðir frá Donetsk og því svæði til þess að bregðast við því þannig að það er ekkert þarna í Kursk og en það breytti engu fyrir rússana en síðan voru rússarnir náttúrulega mikið fleiri þannig að nú er búið að kalla út á liðsafla annar staða frá ekki frá Donetsk og það liði búið að hrinda af staða Gagsók núna og eru búin að taka allavega 10 bæi ef ekki fleiri þannig að það er bara tímaspurnmál hvenær það er pressa Úkraínu út úr Kursk og þá var spurning hvort það búin að byggja upp það mikinn liðstyrk þar að þeir ráðust á inn í Úkraínu bara þá þaðan
Endur það margir sérfræðingar sem þetta verið gagnrýna svo innrás og það ástæði fyrir að Zelenski hefur verið að reka hersöðingja og slíkt vegna sem menn neituðu líka að reynda af stað þessar innrás inn í Rússland. Mér fannst þetta vera glapræði, þetta frekar að nota þessa, var þetta ekki eitthvað 30.000 menn nota á frekar á austur vikstuðunum þá, í Donetsk og því svæði. En aftur þá á fréttaflutningnum, þú veist, já, þá er allir rosalega samúð þetta með Úkraínu og það er skiljanlegt, en fréttaflutningurinn er rosalega litaður af áróðri en þá veist, áróður er hvað var að segja, man ekki hver sagði það að í lýðræðislegu samfélagi gegnir áróður saman hlutverki og byssistingurinn í alræðisríki og það er alveg rétt að því að lýðræði byggist á því hvernig getur haft áhrif á fólk en síðan getur þetta líka verið að áróður getur verið meðvitaður og ómeðvitaður algjörlega, getur það líka getur verið með meðvitaðan áróður eins og til dæmis Goebbels og Stalin eða eitthvað einmitt. En síðan getur verið með ómeðvitaðan áróður sem að er þetta að þú veist allir halda með Úkraínu til dæmis okkur, þú veist það er okkar réttlætiskend að halda með Úkraínu það er bæði réttlætiskend og líka samhugur með vestrænum lýðræðislegum gildum einmitt gegn einræði til dæmis það er ástæðan fyrir því skilur og þá verður það kannski ómeðvitaður áróður skilur einmitt og það er mjög góð þetta finnst okkur leilt að nota orðið áróður að því að við viljum okkur er náttúrulega tamt að orðið áróður sé lygi sko einmitt. En það er að þú segir skilur þetta er bara propaganda þetta er bara áróður þá ertu að segja þetta er bara lygi en ég minna svo þegar fólk var að nota orðið í gamla daga skoðar kannski það sem menn voru að segja á fyrirlötu 20. aldar og svona í stjórnmálabárt hörru, svo þurfum við að hafa áróður Má ég bara skjóta, veistu hvaðan orðið kemur? Propaganda Róa á, eða ekki? Jó, þú veist, í íslensku þegar þú veist orðið, þú veist, propaganda eins og við notum það í dag Þannig að propagate er orð En já, hvað er það? Kaþólska kirkjan Já Þetta kemur einmitt, þú veist, og það er áhugaverð það er, þú veist, bara þá í ákvæðri merkingu eins og þú segir propagate, þú veist, það er bara að hvað maður segja, styrkja, halda uppi íta undir, þú veist, róa fyrir einhverju Þannig að uppálega er orðið ekkert neikvætt nei. En svo náttúrulega í, hvað maður segja, þessar pólitísku umræðu upp úr, 20. stöldinni þá breytist það og í dag er þetta neikvætt orð en orðið í sjálfur síðan er náttúrulega ekkert slæmt, þú veist Nei, og það er þetta, þú ert hérna að segja stjórnmálaflokkur og þú ert að reyna að keyra einhverja stjórnmálastefnu og hluti af því er auðvitað að vera með áróður fyrir þinni stjórnmálastefnu til þess að koma boðskapnum út til fólks og það er bara þannig og maður getur alveg myndið sér að þess að þegar Þjóðverjar að tala einmitt Jósef Goebbels propagandaminister Nei, það er nú svo mikið með það Já, allavega, við tengjum þetta út af þessari tengingu náttúrulega við Jósef Goebbels propaganda En þú segir propaganda, þú veist það fyrsta sem mitt eftir þá segir fyrir mér einhverja nazista plaggöt Sovjesk plaggöt eða sovjesk plaggöt og eitthvað slíkt og þá þú sko áróðu saman sem lygi Einmitt, já En það er náttúrulega nazistarnir sem kenndi okkur það með því að segja endurtektur lygina nóg oft þá verður hún sönn og allt þetta Einmitt og það virkar náttúrulega þannig að þetta í dag þú veist, það er allavega lygar svo endurteknar eða hálfsannleikur eða eitthvað látið liggja milli hluta en alltaf fólk náttúrulega þess vegna er það þannig að það er einhverjir sem að vera blaðamenn að hlusta á okkur núna það sem við erum að halda fram að þessi fréttaflutningu sé áróður sko þá er náttúrulega móðgast þeir auðvitað því að þá er það skilið þannig að við séum að segja að það sé vera að bera fram legar á borð sem er ekkert það sem maður er að segja endilega sko ekkert endilega, næ en síðan líka bara úr einu í annað þess að svo kallarnislegt eins og bara tökum til þeim sem dæmi náttúrulega stóra viðburð að Biden hafa verið pressaður út í Hvíta húsinu og allt það og í raun og veru stungin í baki eða ýmsu leyti og það er alveg skiljanlegt af hverju það var gert en það var það sem var gert við hann og CNN bara sko, ég nú man ekki dagsetningarnar en það var nokkrum vikum kannski mánuðum áður áður en hann var pressaður út þá voru þeir með hvað var það 5 eða 6 öldrunarlækna sem voru að horfa á myndbönd af honum og dæma hann og haldaði fram að hann var alveg fullu fjöri og algjörlega í standi til þess að gegna þessu embætti og svo eru þessar kappræður og það bara pólitíska framtíðin var bara búin
það bara öllum var ljóst og eins líka 82 ára gamall algjörlega, en málið að þú veist þetta búið að liggja fyrir alveg síðan hann vann síðast já, og þarna sér maður líka áróðurinn því það alveg búið að gera það með vilja út að reyna að fela hvernig hann hefur haft það og þetta ekkert einstæmi eins og ég nefndi áður við vitum það allir að Ronald Reagan þannig að fólk haldi ekki fram með sér nú bara að skjóta á demokrata en Ronald Reagan var líka komið með elliglöp allan síðustu 2 ár árin í sinni forsetatíð og það var falið hann var alltaf republikanar forseti ég var alltaf nefndi áður til dæmis hann Roosevelt yngri það var mikið falið hversu veikur hann var og hann var til dæmis í hjólastól og svo náttúrulega þegar Woodrow Wilson fekk slag þá var það alveg falið og haldið leyndu þannig að konan hans stýrði Bandaríkjunum í nokkra mánuði þannig að þetta ekkert einstæmi nei. En þá samt óhugnanlegt að hugsa til þess þú veist hvað ég veit ekki hvað maður að segja þú veist valdaelitan og fjölmiðlar og svona áhrifavaldar hvað það geta gert í raun og verið eða vilji fyrir því Já, þess vegna eru þetta menn með upplýsinga fulltrúa og batteri í kringum miðlun upplýsinga og reyna að koma þeim rétti skila og svona og reyna að koma skilabúðunum sínum til skila á þess að ljúga og svo það líka svo flókið náttúrulega líka í mörgum málum þá það heldur ekkert þannig að fréttaflutningurinn sé kannski hreina legar heldur mennum líka náttúrulega bara ósammála hvernig þú átt að túlka eitthvað það sjálfsögðu og það er náttúrulega mikilvægt að halda því líka til haga en það svolítið svona erfitt að því það svo miklar, hvað maður að segja þetta svolítið, mér samfélagi vera á ýmsu leyti og svo rosalega svartkvít þú veist það bara lygi eða sannleikur og eins og allt þetta allt verið að fact-checka og eitthvað svona og það mikilvægt og allt það já það mjög margt í heiminum sem ekkert lygi eða sannleikur þú veist það margt sem á svona gráu svæði og það spurningum ok, hvernig nálgast það og hvernig túlkaru það og það heldur ekkert og maður líka passa sig á því að það kannski mjög ofta maður vill eins og með samsæriskenningar við ofmetum oft hvað var að segja getur fólk til þess að geta sest niður og hrindast að ykkur samsæri mikið af því sem kannski sem lítur út fyrir að vera eitthvað samsæriskenning kannski ekkert annað en bara vanhæfni til dæmis þannig og það er allir kannski gott dæmi ekki kenna ílsku og samsærum ef það er kannski meiri líkur að það sé bara vanhæfni sem stendur bakvið það en það er líka aftur að þessu sem vorum að tala um með dýrin og þetta mannsheilin er líka alltaf að reyna að finna einhver mynstur að, veist, við erum bara, við horfum upp í skíin þú sérð kaninu á endanum eða gamlan mann, maðurinn í tunglinu þú skiptir ekki máli, þú tort á tré og þú finnur allt í einhver mynstur að við erum alltaf að leita einhver mynstri og það er svo erfitt og hættulegt að þú byrjar að leita mynstri sem ekki að það og svo og auður kom eitthvað svona hálfsannleik líka eins og Adolf Hitler sagði, þú veist, besta lygin það er lygi byggðu þannig einhvern sannleikskorn það er svo þú getur íkt og eitthvað neðu þannig og það er náttúrulega stór hluti af augrunum líka nú að skilja þar á milli Síðan er heimurinn líka bara svo flókin og stór og heimurinn stendur einhvern veginn bara saman af miljónum manneskja þannig sem hver og einn er náttúrulega bara einhver manneskja með sínar tilfinningar og sínar langanir og hagsmuni og þú veist þú ert með einstaklinga í heiminum sem eru einhver algjöru psykopathar sem er mjög fáir skilur flesti þeir sem að stjórna allir með þessum ríkjum eins og í Rússlandi eða Kína eða þú veist Bandaríkjunum eða eitthvað, þetta er náttúrulega bara fólk og ég held að þetta sé svolítið kaotist oft svolítið maður heldur einhvern veginn að sé eitthvað svona rosa system og allt sé í einhverju agalegu formi en þetta er bara fólk að tala saman og svo deyr fólk verður veikt og rosalega mikið af hlutum getur gerst sko. miskilur mistúlkar og veikur eða þennan dag eins og til mér sem að tala um fyrri heimsstyrjöldina aðdragandan á fyrri heimsstyrjöldinni og þessi samskipti allar þessar einstaklingar sem voru í utanríkisþjónustunni hjá þessum ríkjum og ég man ekki hvort ég var ekki að lesa um það ég er ekki búin að lesa en þá Sleepwalker sem ég sagðist alltaf að lesa en ég ætlaði að, hvort ég var að hlusta á eitthvað podcast þess að þau voru að fara yfir þetta já Rest is History podcastið mitt þegar voru að fara yfir þetta þar alveg bara mjög detailed sko verið að fara í gegnum aðdragandana fyrir heimsstyrjöldinni og það var alltaf áhugavert þetta með sko þetta eru bara svona
þetta ákveðin svona stétt manna sem að vinna í utanríkisþjónustunni í hinum þessum löndum þetta allt svona svolítið svona international týpur heita allir einhverjum eins og hana þýski hérna sendiherran í London hann hét einhverju nafni sem endaði á skí, eitthvað Krausinski eða Sísenski eða eitthvað og rússneski hann hét einhverju þýsku nafni eitthvað Bergtold eða eitthvað þannig að það hefði náttúrulega að vera öfugt sko og þú veist þetta var svona ákveðið svona stétt svona manna sem voru í þessu sko og þú veist og svo voru þeir voru sko og þeir voru skilur að gráta skilur af því þeir voru svo leiðir og miður sín yfir því að þeir voru að missa allt úr höndunum á sér í aðdraganda þessara styrjaldar þú veist þeir eru að koma til hvers annars með erindi og bref og eitthvað og svo kannski fullorðnir menn hérna skilur bara brest í grát fyrir framann hinn sko og það er að taka hann út úr herbygginu hérna hafði með afsakaðan að því að greifin hérna er alveg miður sín og þetta eru bara manneskjur sem eru bara að tala saman og svo gerist þetta allt fellir andskotans og svo séu líka bara mennska þátt þarna náttúrulega þýski keisarinn rússneski keisarinn þarna Willi og Nicky frændurnir sko skrifa hver öðrum þú veist, getur ekki gert eitthvað til þess að hann er komið veg fyrir þetta og bara nei, hann hérna Willi myndi nú aldrei skilurðu og svo færðu þennan hildarleik þetta er ótrúlegt sko og eins með svo sáhugar þegar við vorum að vinna með þetta þættinum Nicolas Annan og eins og þetta, þú veist, þessi mannlegi þáttur hann var ekki einu sinni með sko engarítara heldur var hann sjálfur í skrifborði að lesa og svo þú veist keisari Rússlands, þú veist að stýra sko einhverju stærsta ríki heims og fjandinn hafið það, hvernig átt þú einhvern veginn að geta unnið úr því sko, ok, hvernig nýti ég tíma minn best hvaða gögn lesi og hvað lesi ég ekki eins og bara með forseti Bandaríkjanna í dag forseti Bandaríkjanna hefur náttúrulega enga burði til þess að fara í gegnum allt heldur en háður í það að það sé eitthvað sko skrifræði og eitthvað skriffinnska sem flokkar og frekar passar upp á það að heyrðu, þessi hérna 5 blaðsíðna skýrsla er mjög mikilvægt, þessa verður að lesa heyrðu, þetta hérna býðum við með og þá mitt aftur, þú veist, þá ertu með mann eins og Nicolas Annan sem fer frá því að vera þessi rosa autokrati sem bara stýrir öllu og hann einhvern veginn enda með fjölskyldu sinni bara í einhverjum kjallara þar sem þau eru sín öll skotin en á sama tíma sem það er áhugavert að sjá sko hvernig þessi mannlegi þáttur er og hversu lítil völd menn geta haft þá er líka svo áhugavert að sjá hvernig einstaklingar eins og Lenin sem sko var nú bara einhver útlægi í Sviss og eitthvað slíkt nær einhvern veginn að vera réttum maður réttum tíma því vel að merkja, þú veist, bolsjevíkar hindur náttúrulega ekki að stað byltingunni í Rússlandi nei. en þú ert með örfá einstaklinga sem ná að komast til Rússlands þá, sumir voru þar, ok, sumir komast tilbaka og þú ert bara með örfá einstaklinga sem ná að þá taka yfir byltinguna og ekki nú með það sko bolsjevíka eða kommunistar náttúrulega voru algjöru minnluta almennt á meðal byltingamanna og með þess að innan þess minnluta voru bolsjevíkar náttúrulega minnluti á móti mensjevíkum og samt tekstmönnum samt að ná sig þessum völdum þá Lenin og allt það en svo meira segja þegar maður horfir á allt það þá sér maður líka að mennska þátt alltaf í það hvað það var viðkvæmt ég efast að Lenin hafi séð fyrir sér til þess að Stalin ætti að taka við nei, hann hafði ekki það í hyggju sko einmitt nei. Og svo og pældi líka nálæðin einhvern veginn að sko mennski þátturinn þú veist hérna við töluðum hérna daginn fyrir nokkru síðan kommunistaflokk Íslands til dæmis og vorum að tala hvað það var nálægt okkur í tíma skilurðu, þú veist hérna við töluðum bók Kjartans Ólafssonar til dæmis og þú veist, og hann var þarna á staðnum, hann þekkti til dæmis Einar Olgeirsson og Brynjólfur Bjarnason og þú veist, þessi gaurar voru fyrir á öldinni út í Moskvu og þú veist, pældi ég svo til dæmis bara Brynjólfur Bjarnason til dæmis ég meina hann fór á Kominternþingi 1920 skilur pældi því þar var bara Lenin að tala og þú veist, hann setur og það setur í salnum hann í einhverju hóteli nei, leikhúsi og það eru bara kommunistar hann skiluru
Rosa Luxemburg og nei, hún var nú kannski ekki, hún var dáin allavega margir kommunistar hana frá öllum löndum og síðan bara Lenin og Stalin og Trotski þessi gaur að sitja bara upp í pontu og eru bara að skiptast á allt einhverja ræðu skilur Mist alveg ótrúlega að hugsa til þess hvað það er stutt lína yfir í okkur sko Já, er það og svo var nú Stalin og Hitler voru náttúrulega svona fígúrur í seinni heimsstyrjöldinni náttúrulega Já þeir voru til dæmis í Vín á sama tíma 1919 eða mér man ekki hvað nei, tjók, 1913 14, rétt fyrir heimsstyrjöld Já maður getur ímyndað sér að þeir hafa kannski hist þeir gætu að hafa rekist utan í konanum einmitt og það voru ykkur fleiri á sama tíma var það ekki? Já ég man bara ekki hvað nöfn það var Tito Já, Tito var hann líka hann var í Vín á sama tíma og svo náttúrulega þetta Sigmund Freud og svona einhverju fleiri sem hann alltaf bygguð þarna bara Já einmitt það var áhverð að hugsa til þess þú veist og það allir með spara það er líka áhugavert Sigmund Freud, hann gerði ekki grein fyrir því að þessi þarna umrenningur eftir ástæðan fyrir því okkur hann eftir að flýja frá sinni kæru Vínaborg og deyja allir með sig í Bretlandi Sigmund Freud, já ég held hann að látist 42 í Lundunum og hann alltaf flúði þó því að hann var gyðingur og allt slíkt og það er einmitt svo en það finnst mér líka áhugavert við söguna er að maður hefur ekki hugmyndum heldur hversu stórar breytingar verða eða litlar eins og Lenin þegar hann sagði að það eru hvað er ekki áratugir eða 100 ára það sem að líða hvernig orðaði hann það varst þú ekki með þessu orð hans hérna í síðasta þætti komast að þættinum stundum eru tímar þar sem að líða 100 ára á einu ári eða stundum eru tímar þar sem að líða 100 ára en það gerist ekki neitt Jú, hann sagði eitthvað svipað, já Ég átti sögukennara í menntaskólanum Akureyri sem að sagði að sagan væri eins og Libbys tómatsósu flaska Já Þú veist, það kemur ekki neitt sko Einmitt. Og svo allt í henni kemur allt Svo kemur allt, já Og það er svo, ég nota þetta stundum til þess þegar ég er að kenna hérna í hernum það var enginn sem sá fyrir sér 1935 það væri bara 4 ár í heimsstyrjöld sem myndi eftir að vara frá kannski 1937 og miðað við Kyrrahafsstríðið til 1945 eða þá í Evrópu frá 1939 til 1945 það var enginn sem sá það fyrir sér bara nokkrum árum áður rétt svo sá enginn fyrir sér sumar 1914 maður var að fara inn í þetta stríð og það var svolítið ógnilegt að hugsa til þess ekki að maður ætla að vera með einhvern hræðsluáróður en það er alveg mikilvægt að velta því aðeins fyrir sér þú veist, hver veit hvernig heimurinn lítur út eftir bara 2 ár hvað þá 5 eða 10 ár kannski ekkert breyst en síðan geta verið þú veist, rosalega mikla breytingar og rosalega skömmum tíma Ég held aftur að þessu með gervigreindina það aftur að vera alveg rosalega mikið breytir að hún verður komin á fullt skrið maður Já, held ég líka, já og svo náttúrulega textið mér og glekkjart að halda hann böndum á það eða neitt sko En svo spurning koma Þeir eru reyndar að búið til ykkur lög held ég í Evrópusambandinu að vera að útbúa eitthvað sko og í mér finnst þess að ég hafi heyrt hérna það daginn að það var að fara að koma lög það sem að vera með svona eins og var gert með persónu og enda fulltrúana að það verið þá komið svona gervigreindar eitthvað þetta er eitthvað sem að vera að vinni og þeir eru að vinni þessu líka í Bandaríkjunum held ég ákveðnum fylgjum Kaliforníu held ég reyna að koma okkur lögum En ég er samt mjög skeptískur út í eitthvað svona gervigreind sem er eitthvað að fara að taka yfir heiminn og reyna eitthvað slíkt því ég held að fyrst og fremst að það er líka bara enn og aftur manneskjur að varpa eigin tilfinningum og hugmyndum yfir á eitthvað sem er ekki þannig að því hvaðan er til dæmis að koma svo tilfinning að vilja drottni yfir einhverjum hvað er það? Það er fullt af fólki sem vil það Einmitt og okkur eftir eitthvað vélmenn að vilja það sem eru bara kóði ef þú kóðar það inn í vélmennið þá sé ég alveg að það sé hætta Já, er það ekki kannski frekar það að þetta er svo ógeðslega öflugt verkfæri sem er það hægt að nota í röngum höndum sko Algjörlega þannig, ég kaupi það alveg saman á því en mér finnst að umræðin er bara oft svo lituð af því að Skynet allt í einu verður online og Skynet er einmitt úr Terminator myndunum og einhver hlutu vegna þá vill Skynet drottni yfir heiminum
Hvað er það að koma? Það er samt alveg þannig að þú veist, þeir sérfræðingar sem eru að vinna með þessa gervigreind náttúrulega vita hvernig þetta virkar og allt það skilur en bara fyrir svona normal dút út í bæ eins og mig og þig þú veist, það hugsa maður bara svona þú veist, potentialin ef að það verður til ef það er hægt að búa til sem vélmenni hvort sem það er þá svona þá er ég að tala um eða tölvu sem hugsa sjálfstætt og hefur eigin hvata og tilfinningar og langanir og hagsmuni sem er með sko kognitív gáfur sko 1000 sinnum meira en við erum með að þá er hætt á því að það gerist það sama og þegar Homo sapiens fekk þessa kognitíva hugsunarlegu byltingu sem gerir það verkum að hann allt í einu fór á eitthvað brjálaðislegt vitsmunastig yfir öll hinn dýrin og sérðu hvað við erum núna sérðu bara Homo sapiens versus öll hinn dýrin alveg rétt það er bara og svo líka það er, þú getur alveg hugsað eitthvað samfélag í framtíðina sem að eitthvað svona gervigreindar vélmenni lifur örugglega bara frábæru lífi, menn kannski lifa þau bara í einhverjum fullkomnum kommunisma og allir eru ánægðir og glaðir en Homo sapiens er bara svona eins og einhverjum hundar og rottur skilur og það er alveg áhugaður pælingu þetta og það er náttúrulega það sem eru hræddir við en svo náttúrulega líka aftur að því hversu mikið við bara varpa eigin tilfinningum og hugmyndum og tilfinningum yfir á þetta og hver er grundvöllurinn fyrir því að því síðan er líka þannig ég er mjög skeptískur út í allt sem heiti eitthvað sérfræðingar og eitthvað þannig vegna þess að við lifum á einstökum tímum í dag þannig að þú og ég, þú veist, við getum lært að forrita við Princeton ef við viljum nei, Harvard er það þú veist, að ég held að allt forritunarprogram Harvard líkur já, við höfum ekki gert það sko því ég hef ekki áhuga að forrita nei, en þeir sem getur lesið allt en þeir sem þú kallar sérfræðinga þeir hafa lært forritun við Princeton skilur þess vegna kannski er aðeins meira autoritet þess að þeir segja algjörlega en ég og þú sem hafa ekki lært forritun við Princeton háskóla þó sem við gætum auðvitað alveg gert það já, en síðan er spurning hversu mikið autoritet hversu mikið hefur það að segja þegar þú ert farin að tala til dæmis hvað var að segja eðli sjálfsvitundar hvað er það með forritun að gera er sjálfsvitund það sama á að forrita er heilinn bara eins og en það er líka þessna sem að þú þarft sko það er ekkert bara þessi tæknilega nálgun þú þarft auðvitað líka að hafa þessna höfu hugvísindi þessna höfu heimspeki já, nákvæmlega þú veist það er alveg þessna sem við erum með hugvísindadeildir í háskólanum en það er svo mikið tilhneiging til þess að til dæmis einhverju sérfræðingur í einhverju og halda þá sé viðkomandi líka sérfræðingar ykkur öðru Noam Chomsky til dæmis sem málvísindamaður af hverju fólk svona mikið að hlusta á það hvað hann er að segja til dæmis ykkur pólitík eða sögu ok, sérfræðingur eða úr skákmeistari ok, og svo ætlum viðkomandi að fara að tala eitthvað í líffræði þá mútu menn alveg setja það spurningamerki við það og að því við erum að tala svo flóki fyrirbrigði eins og þetta sko hvernig myndi raunveruleg gervigreind sem hefur þá raunverulega sjálfsvitund og sjálfsvitund svo við hvernig myndi það fyrirbrigði hægða sér eða ekki ég held að verði mjög fljótt þannig að menn eins og Elon Musk og aðrir sem náttúrulega vitu þetta heilmikið þetta þurfa að passa sig á því og ætti raunverulega að spyrja sig sko hversu mikið er ég bara að varpa eigin hugmyndum og hræðslu yfir á þetta fyrirbrigði og jú, og svo getur þetta verið, það er alveg rétt hjá þér, veist, jú, Homo sapiens það náttúrulega fór gegnum þessa byltingu og við sjáum hvernig heimurinn er í dag og veist, ljónunum gengur ekkert allt og vel og fílunum og allt þannig en þetta er svolítið en það er svo margt, þetta er svo fjölþætt Nei, en hvers konar sérfræðingur þarf þetta að vera til að hafa til að fólk hvers konar sérfræðingur þarf þetta að vera til þess að fólk taki mark á því sem þú segir gervigreind að þú ert auðvitað með hann teknilega hluta en síðan ertu auðvitað líka með þennan svona siðferðislega, heimspekilega eða jafnvel sögulega perspektív skiluru og það er auðvitað þetta sem er alltaf nefnt með heimspekin og þetta að þú veist að þú getur með verkfræðing sem að býr til lest en þú þarft að hafa eitthvað þú getur þarft að hafa heimspeki eða trúabrögð eða stjórnmál eða ideológíu til þess að ákveða hvert lestin á að fara skilur, hversu hratt og svona þannig að þetta er það er alveg rétt, en svo líka hveti líka fólk bara til þess að ef ykkur hefur áhuga á þessu
við lifum náttúrulega einstökum tíma því þú veist, allt þetta aðgengilegt, þú veist, það alveg sama hvaða námi eða hvaða þekking það allt aðgengilegt eins og bara til dæmis hvað var að taka, stjörnufræði þú ert bara að googla hvaða háskóla sem þú ert séð nákvæmlega hvaða prógramum verið að kenna og ef maður hefur brennandi áhuga okkur þá getur bara fundið námslistana námsgagnalistana og þú fundið bækurnar og ritgerðirnar eins og til dæmis það var verið að tala dálítið hann heitir ekki Nick Bostrom minni mig sem var að tala það að við myndum öllum líkindum lifa í svona sýndarheimi þetta væri bara svona simulation, sýndarheimi Þessu vorum að tala áðan með eðluna Já, með meta, já. Og hann nefnilega skrifaði ritgerðir og bókum þetta held ég á 10. áratugnum og svo hafa aðrir verið að taka þetta upp Elon Musk verið nefna þetta og Neil deGrasse Tyson og svona ef maður vil raunverulega setja sinni þetta, ég er ekkert sérfræðingi í þessu en ég lesi ritgerðina svo ég lesi bókina sem hann skrifaði og ég lesi hvað aðrir hafa skrifað þetta líka og ef maður er tilbúin að setjast niður bara setja sig inn í hlutina sem skilningi að vera þá getur maður myndað sér skoðun á því og þarf ekki að vera sérfræðingur eða ég getur bara orðið sérfræðingur ef maður er tilbúin að setjast niður og lesa allt sem tengt þessu og mér til dæmis finnst það að vera mjög ósannfærandi rök sem maður setur fram þar ég trúi ekki að við séum sýndarveruleika en við höfum ekki tíma til þess að fara djúpt inn í það en við getum talað það eftir og setna Við erum nú búin að tala hér saman í 1,5 tíma sýnist mér en við getum auðvitað að tala saman í allan dag og ég verð alveg til í það sko það er margt að taka á við ætlum sem ekkert búin að tala neitt mat við ætlum að tala mat líka við ætlum líka að tala landnámið og það er ekkert að tala endalaust þessa hluti sko algjörlega en við erum aðeins að tala smá sko, við þurfum líka aðeins að koma að mat líka af því þú er svo skemmtilegar hugmyndir mat að sko þú bauðst mér upp á kóreskan mat sem heitir hvað heitir það? Já, bara svona kóresk, hrísgrjón, egg og kimchi einmitt sko og þetta er gerjun á grænmeti eða ekki? Jú fyrst og fremst gerjað kál og þetta er mjög einfalt að útbúa svona gerjað grænmeti þú setur þetta bara í krukku salt og vatn og lætur standa við stofum þetta og það byrjar að gerjast eftir svona 12-24 tíma og svo er bara spurning hversu gerjað þú vilt hafa og hvort þú láta standa í viku eða ég láti mitt standa alveg í nokkra vikur það fara náttúrulega meira bragðaði og svo getur sett mismunandi krydd eins og vilt ég seti svona chili og þannig líka í þetta þannig að það sé bragð meira Ég er ekki nú duglegur við að vera búið til svona, vera með svona hundakonstir í eldhúsinu. Nei, ég er rosa gaman, þetta er eitt af mínum mörgu áhugamálum. Það er að vera að frasa eitthvað í eldhúsinu og pröfa að hitta þetta. Við sýndum það líka gerjunar bruggskápurinn minn. Úldmetið, eins og ég segi dóttur mína. Það er að gerja, sko, ég er með mjöð, sem sagt, sólberjamjöð og risberjamjöð. Já. Og svo er hérna líka 2 tegundir af chili sem er að verða einmitt að sósum þar sem annar chili er mikið sterkari en hinn og svo er ég með hérna súrkál eða sauerkraut og kimchi það er sauerkraut það er bara hvítkál í saltvatni En hefur þú verið með svona kombucha? Nei, ég verið að spá í því Það er djúsis viðbjóður fyrst mér Það er eitthvað við það sem að mér finnst ekki en það ávist að vera alveg meinholt segja þau Það ávist að vera meinholt Það er vist það sem ég segja með allan þennan gerjaða mat það séu góðar bakteríur í þessu og þannig að það sé gott fyrir meltingakerfið og slíkt Kóreubúar til þess borða rosa mikið kimchi borða kimchinu með líku öllum máltíðum Við vorum að tala þetta náðan með dýrin og nú er það þannig að við gefum dýrunum sko hundamat og kattamat og til minnst svo ég á bæði hund og kött þess að koma einna og þetta hefur gerst í neðatilfellum hundamaturinn er búinn sko þá hefur ég gefið hundunum kattamat sko kannski með egg út á eða eitthvað og kannski ekki að segja það upp að hundurinn drefst ekkert að því einu sinni en það er auðvitað ekki mælt með því að mann gerir það vegna þess að kattamaturinn er auðvitað sér hannaður fyrir köttin og hundamaturinn er sér hannaður fyrir hundin sko
og það auðvitað væri hægt að sér hanna fæði fyrir homo sapiens sko. En það er ekki skemmtilegt. En svo er líka spurningin, og ég seti alveg spurningamarki við þetta, hvað sem ekki þörf á sér hanna fæði, því hvað hafa hundar og kettir borða náttúrulega áður en við byrjuðum með eitthvað svona? Það er bara kjöt. Herru, svo er líka þetta. Matur er náttúrulega miklu meira heldur en bara næring. Já, algjörlega. Þú veist, matur er... Ég segi alveg amen við því. Matur er náttúrulega ákveðin naut og hann er líka menning og þetta er félagsskapur. Algjörlega. Skilurðu? Þú skal alls ekki vanmeta það. Nei. Og það er alveg ástæða fyrir því sem okkur maður með allir sveitingastæði sem eru með allan á sjó og hitt og þetta, einhver reglur í kringum þetta. Ég sá fyrir tilífunum til dæmis núna, það var einhver Breti, hún var fínn Breti að einmitt benda á það að þau voru að borða croissant, ekki svona reyna með frönskuna, að þá sagði hann sko að þú ert ekki að smyrja croissant. Nei, þú rífur hann þess að og þú getur sett sultu á croissanti og þannig, ekki smjör. Okay. Nei. Og þú alls ekki að dýfa croissantur í kaffið eða súkkulaðið þitt. Nei. Og hann sagði eitthvað svona svo, við erum Bretar. Nei. Þú borðar hann ekki svona. Hver sagði þetta væri? Þetta var eitthvað random á YouTube. Já. Bara eitthvað tilvílun. En mér var svo fyndið. Ég sé svolítið af myndböndum með þessum hann er svona etiquette. Svona etiquette expert. Einmitt, já. Kannski var það hann. Það getur vel verið. Hann ljósærður ungur, manni hvað hann heitir. Já. En það er svolítið gaman, hann er svolítið fyndinn sko, því hann er að tala svona mannasiði sko, þú veist hvernig þú átt að borða og hvernig þú átt að haga þér og svona. Þetta er svolítið gengur svolítið langt svolítið. Já, en það er samt líka, þú veist, eins og bara þetta fyrirbrigði að við séum með borðhníf til dæmis, sem er venjulega ekki beittur. Nei. Það stafa til dæmis frá því að það var hitt í mönnum áður fyrir og var beittan hníf og svo allt í einu var hnífstunga við mataborðið. Já. Ég hef náttúrulega að kynna mér það en ég hefur heyrt að þetta stafi frá hérna kemur mynda franskan aftur á mér honum kardinala Richelieu já. Og hann hafi fyrstur verið með mitt borðhnífa þegar hann var svo hræddur við eitthvað myndi drepa hann. Þetta er auðvitað menningarsaga, já. Þú hefur aðeins verið að lesa svolítið svona sögumatarins og spáðið því og til dæmis þessu þetta með hluti sem fólk átti sig ekkert alltaf á sem er þetta með hann mat sem kemur frá Ameríku til dæmis eins og þetta með að þú veist að þú Rómverjar borðuðu ekki tómata og svona, samt er tómatar og tómatsósa ítalskasta heimi sko. Já, og bara eins ítalsk og þú getur ímyndað það var engin Rómverji sem nokkuð tíma smakkaði tómat eða tómatsósu, einfallega þess að tómatar kom frá Ameríku Ég veit og eins, þessi bara með kimchi sem ég geri, ég set chili í það og kimchi, það er mjög oft chili í því það var engin kóreubúi sem borðaði kimchi með chili á því árið 1500 vegna þess að chili kemur frá Ameríku. Hérna sé ég nú Helgu sig Jöp. Matur og drykkur. Hérna ertu með þessar þá var ég að segja 11 á þessar reyndar ég ætlum ekki að stela því frá henni en hérna ertu náttúrulega með þessar gömlu góðu íslensku uppskriftir og vorum að ræða þetta hérna í gær eins og þetta notkun á svona fjallagrössum og alls konar svona rótum eða kannski ekki rótum, ég veit ekki hvað menn voru að nota mikið í þessu sem að einmitt og líka nýta matinn eins og til dæmis bara misallin það hefur verið í fréttunum er það ekki þessar hvað heitir þetta, mjólkur samsalan og eitthvað þessi mjólkur fyrirtæki sem eru bara framleiða skýr og jógúrt og allt þetta þannig kemur, þú veist, er ekki misa og undarenna og eitthvað svona sem kemur frá þessu og það hefur verið vandamál hvað gerur til þess við misuna það er eiginlega ekki markað fyrir þetta menn að vera reynd að gera einhverja misu drykki og eitthvað þannig og svo vil fólk ekki drekka þetta þetta er ekki, finnst þetta ekki nógu gott Nei. og það er alltaf líka hluti í svona bókum þú veist, hvernig gerur þegar þú hefur ekki efni á því að bara henda mat hvað gerur það svona það besta úr því sem er svona frekar svona heldur óspennandi eins með nýru og lungu og eitthvað svona það er líka áhugavert með þessar gömlu bækur þú finnur ofta einhverjum þannig uppskriftir einmitt Þetta er áhugavert en talandi um mat við fögnum því hér 100 þáttaafmæli þáttarins hérna áðan með að fá okkur rammíslenskar pönnukökur með sigri og rabarbarasultu og rjóma og við kannski fáum okkur eins meira á eftir ef það er eitthvað eftir en
þessi afmælishátíð, henni nú ekki alveg lokið hér núna. Við ætlum að fara í smá bíltúr. Við ætlum að keyra aðeins hérna þetta, við erum náttúrulega á söguslóðum hérna. Og þessum þætti fylgir þessi þáttur tvöfaldur. Þannig að seinni hlutinn í þessum þætti, þá ætlum við aðeins að fara í smá bíltúr, breyta aðeins út af vananum, koma okkur aðeins út úr stúdíónu og fara í vettvangsferð. Það er spennandi. Á söguslóðir í Norður Noregi. Þannig að við hvetjum hlustendur til að fylgjast spennt með því. Smá svona teaser og við ætlum að byrja á herstöð og að skoða fallbyssur. Það var nú svona cliffhanger. Þetta er alltaf svo furðulegasta hlaðvarp í heiminum. Þetta er ekki. Herðu, við þá ekki bara að segja þetta gott í bili hérna frá Setamóin. Og svo snúum við aftur hér Fjallræsir í áframhaldi af þessum afmælispakka frá Setamóin í Norður Noregi. Verið sæl.